Arui ngathor Khristali khorumkida awui shimli rāzangkahai ithum saikorali ringkhaluiya Varivarāwui mingli salam sāluishitda leiya. Seat hi ngazida leiya, china ushers bingna kaikhali choir wui hivākla chiphun kamipaira kaji chi hāngda lei. Varivarāwui kharinga tuina hithāda hānga, iwuili rālu, kachotta kala otphun kharita kaphungbing saikora, ina nathumli ngasāmkhui ngasakra. Iwui kashai hi eina phunglu, kala iwui eina tamkhuilu, kaja iya malung khanima, wuklung tākui kahaiyana, kala nathumna ngasāmkakhui samphangra. Kaja iwui kashaiva phungpailāka, kala iwui otphun ngavenglāka. Seihā sāsa. Kasā Akhava Varivarā, nana mikumoli nawui sakrin khuida semhaoda, nawui lukhamashan leikashi mavātmana. Nawui leikashi ngathor kachida tharchinga da nana ngashitmiya. Arui ngathor nali khorumkida, nali zanrā kahaiya manglā saikora chili nana ngathingkhuimiluishitlu. Rāzangkahaibingwui ngachaili kachikathāna nawui lumashan khami, nawui ngachon khami, nawui sokhami shānkhuilaga, Varivarāli masotmikida rāda leira. Athum saikorawui wuklung chi nana khuimida sorormilu. Kachikathāna mirinli pukhangapa leihaoda, Varivarā nawuili ngathingkhui khavai rāda leiakha, chikathābing chilila nana apong ngateihāng eina matuimilu. Kachikathāna kharita otphun phungda, ngavāta khavai apamla matheimada zatda leiakha, nawui manglā china chikathā manglā saikora chilila hokhuimilāklu. Kachikathāna leiman zanghaoda ngashun ngayā mapivārarla leida, Varivarā nawui mangāli khamashung khangarong shongfa chitheimi khavai nawui ngalemli rāda leiakha, Proho nana shongfa chitheimilu. Arui ngathor ichichā khalattawui khavāt chiwui vang, nawui ngalemli rāda khalei saikora chi, awunga Solomonwui seihā kasā thāda, shim hivāk ngareiunglaga nali apāng katingda kapo atam chitharan, Varivarā namai ithumli ngareirāmida nana khuisangmilāklu. Arui ngathorwui service li apong ngatei ngateida sharuk khuimida khalei nawui rao saikoralila nana wuklung ningpam sāmathāmida, nawui thao neomida, nawui manglāwui zatkhangwui kashak kazā chi, manglā kachivawui wuklungli yaomishap khavaiwui pangshap chila athum saikorali sangmilu. Arui ngathor ithum nali wuklung eina, khamashung eina, kathar eina khorumshap khavai, ithum saikorawui tungli nawui makhavātta sokhami, lumashan khami chi tāshungmilu da, saikora hi Jishu nawui ming singda seihā sāda kapona. Amen. Ara ithumna service hi mathang mathang haophok khavai, Khokharum Laali Kyal number 401. Proho nawui sāshap pangshap chi theida kaji laa hi ithum saikora sāngarumsa. Yaruina samphangakha saikora nganingkāda Varivarāli masotmingarumsa. pammilu. Arui ngathor ithum khangachāwui thāda message maleimara kha arui ngathorva ngateihāng kahai eina ithum Varivarāli masot ngarumra, chieina ava avābing malung kakatung masālu, Violet Society na ithumwui vang mathālāk eina ngarānmida leiya, malung katungda shim hanunglaga ungphāzāra, unghāngra kajiwui vang malungla makatungmialu, ashina ayur tharuk ruk kālaga semmichingda leiya. Chieina ithum ringphālāk eina ichichāwui manglāli kahaoda nganā kakhuiya atam ngasāsai. Aruila ithumna lan khuikhavai atam khuikāsei, chieina hila choir bingna thānmiranu, call number li 131. 131, yaruina pamda choir bingna thānmiluishitranu, ushers bingna lan chi hivak rāda rāngashaimiranu. Kala lan ngashai kupkahaiwui thili phonda pastor na atam chi rākhuikāmihaoranu. 12 February 2024, Sunday ngathor, samphangda khalei tithes kala Thanksgiving saikora ngarumlaga rupees 2,35,300. Rupees 2,35,300. Chieina ngasoda mission wui eina samphangda khaleina rupees 16,000. Rupees 16,000. Chili ngasoda thuikahai Sunday wui auction kala offering wui ungzangla chitheimida lei. Auction wui eina samphangda khaleina 5,420. 5,420, kala offering wui eina ungkazangna 8,553. 8,553. Kathara, tharkhamatheng Avā Varivara, ithumli nana sokhamiya zingkum kathar samphang ngasakda, zingkum hila nawui vang otram thuikhavai khamathā atam khami vang, Proho nali latluida ningkashi mida lei. Zingkum kathar samphang eina ngasoda, ithumwui mirinda tharngasakmilu, Proho nawui vang pingpangmeida otram thuikhavai, kaphā zingkum sākhavai, phasā khamathā eina ning khamatheng eina nawui otram thuikhavai, nawui sokhami lumashan khami chipemmilu. Aja atam hili church wui ram hiwui mirinwui vang, Wireless Society na hikathā crusade akha lungmida khalei chiwui vang ringphai. Speaker bingna ningtonglāk eina athumwui kashap kashok tamchithei kahai saikora church wui vang, Proho, aman saklāk kahaiya, nawui kharinga manglāwui athei yaotāda, kharshokda athei khamatheng sākhavai, athum saikorali somilu, phasā khamathā milu, pangshapla awala sokhami chipemmilu. Chithāda sāda church member saikora nawui lukhamashan chi alungli, Proho nawui kharinga tui nganākhuida, mirin ngachei ngasakmilu, sokhamila chipemmilu, kala ram hi ngateihāng eina, Proho nali ngacheiphak kahaiya mirin chi ringvākhavai somilu da hi vangli seihā sāli, ningkashila masot nali mida lei. Chieina ngasoda Varivara, ithumli member kathar Paomi Rungshung ithumli ungzangda lei, Avā Varivara nana somilu. Member mataikasang chi ithum ringkaphāna, member mataikasang mang maningla sokhamila mataisang ngasakmilu. Kala awui mirin somida, otram thuivākida khaleili, ringphāmeida, mathānmeida, otram thuikhavai, phasā khamathā milu otram thuikhavai somilu da vangli seihā sāli. Kala Avā Varivara, Kaphungwon zimikna, Proho, ngalā sakzākhavai, shimpankhavai, church na mayāmihaira, chiwui vangna March 22nd li, shimpankhavai, sakzākhavai khangarān sāda lei, Proho nana somida, ngarānngai sāvākida khalei saikoralila, hikaphunao meilākla zatvāpaikhavai, kala atam chi nana chikā khami, kula khamai sokhami, zimiksho ngasākhavai, napāngda horsangda lei, Proho na khuimilu. Avā Varivara, ithumwui Elite School, nana somida zingkum hirankha otram ngathāhaira. Ara zingkum kathar hiwui session kathar haophok haira, kala boarding la sokhavai khangarān sāhaira. Chiwui vang eina, shanaowui boarding warden, mayarnaowui boarding warden da khanini kapangsang haira, kala chi cook sāmikhavaila kapangsang haira. Avā Varivara, athumna akhama eina thuilaga hostel run sāphok khavai, ngarānda khalei saikora Prohona athum saikora somilu, nawui lukhamashan, nawui leikashi ngachonmi tāshungmilu. Nana shirinmilu da hi vangli seihā sāli. Kakhanang kakazā mathang mathang raimamanda khalei chiwui vang ringphai, zingkum hi kakhanang kazāla teomei kharkhavai, Kashap eina tangda Avā nana somida, nana lumashanmida, kachungkhala makhanang makazā khavai, kazāt kashila masamphang khavai, nana mayonkhami zingkum ngasāsangmilu. Arui ngathorla Proho nana sokhami shānkhuida, nawui sharukna da, kachichāwui khao einala nali chigatda lei, kala nawui sharuk mida lei, pheisā eina hanthing hana ot eonala mida lei, kala matailāk eina ithumwui mirin nali akhashida misangda lei, ithumwui kachigat, pheisā eina hanthing hana ot eina, kala ithumwui mirinna nali chigatda khalei saikora hi Proho nana somida, mi avawui mirinli reisang haksang sangmilu, kula khamei sokhami mataimida chipemmilu. Khami kachiva Proho nana mataikhamei sokhami chipemmida, nali mikhavai, nali otram ngathakhavai akhao pemching ngasakmilu. Mamikathei saikora mishap khavai somilu. Michinglala, nana somichinglala, mamikathei saikorala Proho nana phaningkhui ngasakmilaga, mirinli aremara okthui maningna da phaningkhuilaga, nali mikashapa ningsangmilaga ringphāda okthuivā khavai, Proho nali chigat katheiya, mi katheiya mi avawui ngasā khavai somilu. Chigat kahai lan saikora hi nawui vang ngasāsangmilu da vangli seihā sāli, sāsāda he Varivara, ram hili nawui otram ngathakahaiya, church otram ngathakahaiya deacon bing, mathang mathang otram rāngathakmamānlaga deacon ngasāmmamānda lei. Ngasāmkahaina deacon bing kali leida leikhala Avā, nana phākhuimilu. Nana athum saikorali wuklungli nana zangmilu. Deacon ngasāmmamānlaga makaphā makhamashung mirin ringmamān kaji deacon mangasāla, he Varivara, deacon ngasāmmamān, iwui mirinli deacon sākahaina da phaninglaga, mirin peida deacon wui ningngai chi leilaga mirin ringvā khavai, athumwui mirinla khamathā khamashung mirin ringching khavai somilāklu, lukhamashan chipemmilāklu. Deacon ngasāmkahaina mibingna mashitkasang kapai mi ngasāpaishina, chikathā mailāk khavai Proho nana athum saikora somilu da hi vangli seihā sāli. Avā Varivara, khanaothang tarik 6 eina 7, Chingtun Longphangna yurwui vang kakhum eina seihā sākhavai, Somdalli pamkhavai rangchin sāhaira. Proho chila nana somida, khamathā atam, ringkaphā atam sokhami atam ngasāsangmilu, kala yurwui vang khamahai sokhami atamla ngasāsangmilu da hi vangli seihā sāli. Aja Dolly Baptist Church na Leinongli pao hāshokda khalei, nana somilu, evangelist mati, pastor tharuk, athum tharāna otram ngathada lei. Avā Varivara, church mission Prohona somilu, mangachan ngasakmilu, manglā chungmeida huikhui ngasakmilu, athumli raphasā khamathā milu, pingpongmeida otram ngathakhavai, kala nawui vang tuntun sansan otram ngatha, manglā chungmeida huikhui khavai somilu. Kala Leinong kaho tribe hila thaklāk eina nawui mangāli Vareshi sāngkān khavai, nana ngarānmilu, lukhamashan chipemmilu, Manglā Kathara pangshap chipemmida, ningtonglāk eina athum Buddhist sāda khalei, Buddhist li convert sākida khaleida kasak kayākha leida lei, chithārala mathang mathang Prohona nawui pangshap chi alungli ot mangākhui khavai ngachonmilu da hi vang seihā sāli. Kala Tekchang Church, Leinongwui Tekchang Church, Center Church wui new building sākhavai khangarān sāda khalei Prohona somilu. Dolly Baptist Church na pheisā horsanglaga church sākhavai khangarān sāda lei. Proho nana somida ot mangākhui ngasakmilu. Kala chila tacham tarmana kupsang khavai somilu da hi vangli seihā sāli. Aja zimiksho Dolly leida khalei saikora, kala Dolly apam kānshoklaga ayar ngalei apam ngateiteida, India wui apam ngateiteida zatda khalei, kala okathui apam ngateida zatda khalei Dollynaobinglila, aja zimiksho Dollyli hikathā program singda lei chi phaningunglaga, athum khalei apamli nali masot chigatranu, nali khorumranu. Kala athum saikorali somilu. Chithā sāda saikora hi Avā Varivara napāngli horsangda lei, nana khuimilu, nawui ming tekmatei ngasakmilu. Saikora Jishu Khrista ming sāda kapona. Amen. Arui ngathorwui khokharum ranyei hili masot laa eina sharuk khuimika da group kachungkhana porāya. Kha atam makhalei chiwui vang eina group khanimangli mihaoga, khangatei china ngazinvak sāmilu kaji hila kapo sāda leiya. Rimeithuida masot laa hi Rahormi Rungsungna sāmira, chiwui thili Laksan, Kachui kala ngasotnaobingna rāsāmiranu. Chiwui thi changli service kupkasang eina tangda atam hi Cheichonna rākhuimihaoranu. Ara atam hi mathang maron rākhuimilu, rimeithuida Rahormi Rungsung, kakhaneli Laksan kala ngasotnaobing. Kachungkhana matuiya Jishuwui tui, matui mamān morei sāmamān. Shitkasangwui tui mang matuiya, morei vāthuklāk eina thumhao. Mibingna thumkahai morei chi, mikumona matheirarmana, kha Prohona theiserda leiya, ana rāthang hongkongluisera. Mi kachungkhana matuiya Jishuwui tui, matui mamān morei sāmamān. Shitkasangwui tui mang matuiya, morei vāthuklāk eina thumhao. Ithumwui otsak kazingramwui lairikli kapiserhaida lei. Ithumwui otsak athishurda kachichāwui sāman hakkhuira. Mi kachungkhana matuiya Jishuwui tui, matui mamān morei sāmamān. Shitkasangwui tui mang matuiya, morei vāthuklāk eina thumhao. Morei vāthuklāk eina thumhao. Ithumna laa sāki kaji laa hi kacham laana kha, ithum saikorana seihā kasā eina ngasoda nganāmiserlu. Na aja Proho vang khi ngarānhaili do, hina ithumwui laa sāki kaji hi. Morei rarao sāda okthuida khaleibing, kashāng kathemabing, akhava kasābing, Prohona leishida nali ringphāngasak, aja Prohowui vang na khi ngarānhaili. Imanglāna hānga, atam nganaihaira, i wuklungli hānga, khamong shomihaolu. Hatkakhui atam chi thakta rārāda lei, na khi phaningpamli, na manglā chapda lei. Proholi thangkachi ngakaoda khaleibing, Proho ngasāmkhavā ngarānhaida leila, chapta seihā sāda Proho mazangpaima, wuklung sāmathāda ali zangngasaklu. Imanglāna hānga, atam nganaihaira, i wuklungli hānga, khamong shomihaolu. Hatkakhui atam chi thakta rārāda lei, na khi phaningpamli, na manglā chapda lei. Imanglāna hānga, Prohowui ningkachāng, kashāng chila maning, kathem chila maning, ana zangmi kahai kathara manglā chi, wuklung sāmathāda ngasāmkhui ngasaklu. Imanglāna hānga, atam nganaihaira, i wuklungli hānga, khamong shomihaolu. Hatkakhui atam chi thakta rārāda lei, na khi phaningpamli, na manglā chapda lei. Na khi phaningpamli, na manglā chapda lei. Ringkhaluiya ngathor atam pung hitharan, I Jishuli leishiya, I Jishuwui mina da, naoshinaola, khararnaola, kachichāwui shimwui eina church li rāzangser kahai nathum saikorali Varivarāwui sokhami sāranu. Langmeida, church li marāngarumrarmada khaleiya, maikhei eina khon eina nganāpamda khaleiya, nathum saikoralila Varivarāwui sokhami sāranu. Arui ngathor huihaira kaji masāla, rākapaibing katonga church li rāzangmiserlu. Langmeikharda taluinaobing, ayarli pamda khaleiyabing, live eina yangda khaleiya, Delhi li, Dimapur li, Imphal li, Ukhrul li, Bombay li, Chennai li, kala India kanshokda yangda khalei nathum saikoralila Jishu Khristawui mingli salam sādalei. Arui ngathor atam pung hitharanna, iwui ngalemli nganingda khaleiya naoleng eina Thanring ithum kathum hina, arui ngathorwui seihā kasā hili thanmilaga ithum seihā kasā khuikāra. Arui ngathorva message maleimara, kha ithum katonga hi arui ngathorva ithumli leikashiya Jishu Khristali ithum seihā sāra. Ana ithumwui seihā kasā shāmira. Ana ithumli leishilāka. Kala ithumnala ali leishilāka. Arui rāzangkahaiya hili, i Jishuli maleishimana kaji mi maleilākmana. Ina ngatālaga iwui mikli chārutai. Talui semkhuisei. Talui Jishuli maleishithura, Jishuli leishiusei kajili mi katongana thāda response sāda khalei hi Varivarana kayākha ningyāng ungda leikhala. Chiwui vang eina nawui leikashi chi mamakuiluingasaklu. Nawui leikashi chi khamashung nawungluilu. Zatvāusei, mangāvāusei. Chieina ithum katonga arui ngathorva seihā kasā atam hili, ina naoshinaobinglila khararchan hānghaira, chonthangla hānghaira, hili thuklāk kahaiya manglāwui pangshap akha khaleiwui vang ithum hallelujah khavāona, yang. Mafu kapapa chi khararnaobing, naoshinaobing, vut thuimaman, ngalā phāmamanda, Sunday school wui eina ara ava sāthuikahaibingla phaningungda leira, yang. Mafu kapā china, awo kasārapa, seihā kasāpa chili khararwui eina shoklaga, ali sāthat khavai sālak, kasārapa, miwui thāda mayongrar kajiya. Kasārapa china mafu kapā, mafu kapā hina mi kachungli sāthatshapa chang, kha mafu kapāpa chili awo kasārapa chiva seihā sālaga zathaowuida, mafu kapāpa chila Varivarawui akhon kashā atam tharan mili masāchorarmana. Ithumli Chipeena shaikhavai, Chipeena ithumli sākathan khavai, kala sāthat khavai rālala, ithumna Jishu zanghaiakha, Jishu ili ngasomilu kaji atam tharan, kasuili luishapra, nganingshapra, kakhanang kakazāwui einala, kachotwui einala ithumli yangmara, khiwuivang khala jiakha, Proho ithumli homkhuimana. Ithumli ana ngasomida lei, chiwui vang eina ithum katonga kasāngkhala pamhaira, katonga nganingkasārusei, hallelujah vāura. Ishi kathumna, mic khuilu. Ishi kathumna hiwui eina hallelujah kaji atam tharan nathumna chiwui thishura. Laga ithumna hallelujah kaji nathumna ithumwui thishura, chiwui thili second liva katonga ngarumda ithum hallelujah vāura. Chieina naoshinaobingla kachao pāng khuishoklaga nawui pāng hili khui pangshap leida. Mosesli Varivara nawui chaishu chi, nawui thang chi, nawui khamshui chi katingvālu kaji atam tharan khangkāda. Aaronnala Mosesnala pāng chi khangkāda, awui pāng chi makayuikharar thāda atam tharan, pāng chi khangda kahai atam tharan Israelnaobing rai mayuimana. Awui pāng khangkā atam tharan pāng yui, chiwui vang eina na yuingaila? Varivarali masot khami chi. Yang, David awungana rai yuihaida khuimeida tharan ana tānsai chang, pāngla pheila zangla Varivarali masotmi. Aruiva ithum Varivara ningshilāk haira. Ithumwui khayon khamang, ithumwui khangachān kayākha leisālala, nana ithumli leishiyai, nawui ming tekmatei meiranu, nali masotmida lei kajiwui hallelujah vāuki kajina. Ready? Two, one, two, go. Hallelujah! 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 Ara katonga ngarumda vāura. Apāng akha einala mavāulu. Pangshap leida. Iva chi theikhaida. Na chi makathei vang, akhamang khangkā sāpla, ai, aming, pangshap leiya. Pangshap leiya. Chiwui vang eina pāng khani khangkā sālala makazā kava. One, two, go. Hallelujah! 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 Thank you. Pammiserlu. Seihā sāsa. Jishu, arui ngathor atam pung hitharan, nali leishida nawui chakayuikhuida semkahaiya, nana leishilāk kahaiya nawui naongarābing, rākashap katonga chi, naoshinaola, khararnaola, katonga church lungli rāzanghaira. Ishāvā Varivara, Jishu, ithumli homkhamiya, ithumli nganingmida khaleiya, ithumli thānmida khaleiya, na nganingmilu. Manglā Katharana nana mi kachivali nawui lumashan khami, nawui leikashi tāshungmida, ithumli arui atam pung hitharan nana mayonmilu. Manglā Katharana nana thānmilu. Ithumna sāda khalei hi, not by might, not by power, but by your Spirit. Ithumwui pangshap eina kasā maningmana, kha Manglā nana thānmida khalei chilina. Chiwui vang eina arui ngathor Manglāwui ot sākhavai sāda khaleili, masākhavai, makathara Manglāna ot sāda khalei, makathara Manglāna distract sākhavai, Manglā Kathara Manglā phaning phapang sākida khaleiya chili, Jishu Khristawui mingli kasona, shimānhaolu, nawui pangshap maleimana. Varivarali leishida phārakahaiya, Varivarawui chakui khuida semkahaiya mibing katonga hi Jishuwuina. Ishāvā Varivara, talui hili nawui Manglā Kathara rāmilu, Manglā Kathara nana ot sāmilu, nawui ot masāpaimada leida khalei chila nana pheomihaida, Varivara nana mayarvavawui wuklungli arui ngathor hiva ot sāmilu, mai khiwui eina kashā runo, ayarli taluinaobing, live eina yangda khalei runo, katongali Manglā Kathar nana rāngarummilu. Ishāvā Varivara, zimiksho, atam saikorana pam horsangda lei. Chiwuivang eina mayarvavali Varivara nana lummilu, mayarvavali nana ngasomilu, mayarvavali nana matuimilu da Jishuwui ming singda seihā kasāna. Jishu, nawui mingna mashimānda tekhamatei sāchingruno. Amen. Ina shitsang chaowe. Arui ngathor atam pung hitharan, ithumna hithāda seihā sākhangarum atam hili kazāt kharaila raihaoruno. Manglāwui kazātla, ningwui kazātla, emotionally ning thāda phaninglaga ning chotda khalei chila raihaoruno. Arui ngathor hiva ithum hithāda seihā sāra. Rimeithuida ithum naoshinaobing vang seihā sāmira. Chiwui thili avabingwui vang, chiwui thili avābingwui vang, chiwui thili ojābingwui vang, kala matric thākida khalei, kala class 12 thākida khalei athumwui vang seihā sāmikup kahaiwui thili, naoshinao katongava athumwui session chi hall li zangkhuithuilu haora. Chiwuivang eina rimeithuida, lo sorry da mo. Rimeithuida naoshinaobing, marimi yaopang, naoshinaobing chiwui vang ithum seihā sāra. Naoshinaobing chi atungli pamda khalei chila ajava hili tāsik chapharakha, nathumwui zatung zatkhavā hina asham makhik saipaishina. Chieina ithum laa akha sāra, kha laa hi masāranglakha, Bible chi pāmihaolu. Psalm number 127, verses 3 to 5. Yanglu, naomayara ngarā hi Prohowui shimluina, naopamwui athei sāmanna. Yaron lakhawui naomayara ngarā, rai kapinga akhawui pāngli khalei malā theiru kathāna, chikathāna malākhong pamda khalei chi, khalei mi chi ringphai, ngaveili awui yangkasheli chān kasā tharan, ali mamaishi masakmara. Amen. Naoshinaobing, taluili pharāsangkahai naoshinaobing, talunaona, taluinaona da ayarli pamda khalei naoshinaobing runo, taluili leida khalei naoshinao runo, arui ava avābing, avabing nao kateoteonaoli maphungrang khangkānla leira. Kha arui ngathorva, ithum naoshinao katongawui vang na khi seihā sāmingai khala? Naoshinaobing hi Varivarawui eina kharāna, nawui naona, nana leishi. Hili avāva kachungkha pamda lei, avāva makharābingla zangleira, naoshinaobing vang ithum arui ngathorva, khararnao katongana, leida khalei ava runo, achonva runo, avā runo, sāri runo, sāro runo, katonga naoshinaobing vang ithum pāng khangkāda seihā sāmira. Naoshinaobingna arui okthuikida khalei okthot hi sakhaira. Na akha macharum tangaikha arui seihā sāmisa. Arui ithumna sāda khalei hi, Varivarana mayākhamiwui alungli, Varivarawui ningkachāngwui alungli ithum seihā sāda khaleina. Chiwuivang eina arui ngathor hiva khipānakha pairekda makhuipaimara. Bible li hānga. Ram kazā haira chang, taluili lairik kathemla mashokthura, taluili hila kachungkha machu, khisāda maleimada. Leiya! Shokra! Talui Varivarawui ram maningmala? Taluili manglā phākhavai mi khisāda mashokkida? Taluili, okathui hili, ramli, thāningkhavai khiwuivang mashokmakida? Shokra! Mashitsangkhala, hānglu. Shitsanga kajibing pāng khangkānlu. Iwui thishurlu. I shitsanga. Amen. Ning mateopailākmana. Chiwuivang eina naoshinaobing, nathumwui vang sāva sāmikida khalei hili, nathum thuklāk eina, sāri sārona, havi huana seihā sāmikida khalei, ojābingna seihā sāmida khalei nganātitkhuilaga, nathumla kahāng nganālaga okthuiki kajina, mamaishipaimana. Varivarawui mibing mamaishipaimanei. I maishikhavai maleimanei, na maishikhavai maleimanei. Taluimang maningmanei. Tangkhul mamaishipaimanei. Varivarawuina ming eina hokhuikahaibing mamaishipaimanei. Chiwuivang eina ina Bible verse hi pāshokke. Iwui ming eina hokhuikahaiya iwui mibingna athum khalatta hamsangakha, kala seihā sāda ili phāakha, kala athumwui makhayā apongwui eina ili latungakha, ina kazingramwui eina shāmira, kala athumwui morei pheomida athumwui ngaleiwui kazāt raimira. Sinā khuirālu, lupā khuirālu majimdei. Hamsanghaolu. Sari khamathā ngavaingai, ngavai mangavaingai mangavai, shim khamathāli pamngai, hamsanghaolu. First, Varivarana hamsanghailaga, Jishuli hamsanghailaga, ali seihā sāakha shāmirai. Nawui kazātla, ngaleiwui kazātla raimira dei. Nawui athei lui lingsanga, nawui lui, nawui tokang chila, nawui kacham chilila lingsangdalei, ahang luili lingsangdalei, katonga chila Varivarana athei phorngasakra dei. Shimwui kazātla raimira dei. Mirinwui kazātla raimira dei. Jishuna khareli raikhami chi aruila Jishuva khangachei maleimanei. Chi ithumli nganingmidalei. Chiwuivang eina ithum laa hi sāra, laga naoshinao katongawui vang ithum Vare, yaopang hili, naobing hili lumashanmilu, athumli kasui kharā chilila, kala Proho, kachot kachāng kachungkha athum okathuili samphanglala, nganingshaplaga, nali khuisangla ringkhavai, athumli ngasomilu. Athum hi malā thingkap kashapa, manglāwui malā thingkap kashapa da, manglā chipemmilaga, Jishu changlaga athum hi rarkā mamānla, lairikla tamkhuingasakmilu kaji, ithum naoshinaobingwui vang seihā sāmiserki kajinei. Chieina, naoshinao katongana athumli pamngasakrai. Kala khararnao katongana, ava avābing, matailāk eina ava avābingli ithum katongana, ithumwui pāng chi, naoshinao chi, ara tunglila pamdalei, hilila pamdalei. Chieina naoshinaobing hili asham matang ningsangkha ngan khikha sāra chieina khalei pam chili, atungli ava avābing pamdalei, nathumnala athumli pāng khangkāmilu, hili leida khaleibingna. Chieina ithum laa hi sālaga naoshinaobingwui vang seihā sāmirai. Laali hāngda khalei hila nali Varivarana naoshinaobingwui vang khi sāmingasakngailei khalei kaji hi ithum ningli phaningda chi sāmilu laga Benitana khangachang chi rāsāmira. Khel number 10. Khel number 10. He Proho, nali leishimeikhavai, nali kuktilaga seihā sāli. Nali kuktilaga seihā sāli. Nganāmilu iwui ngashit kahai tuina. Leishimeira, leishimeira. Okathuiwui ringkaphā mangli zatsai. Ara Proho, namangli ina phai. Iwui seihā kasā saikora hi manga. Leishimeira, leishimeira. Kakhanang kachot kachāng phunglala. Nawui pao khamathā phungkhamibing. Athumna ili ngasoda laa sāshapa. Proho nali leishimeira. Iwui wuklungli kachapla chapta. Nali chingarāda seihā sāra. Iwui khakha hi eina masot chigatra. Proho nali leishimeira. Jo, ara, i naoshinao maningnei, khararnaonei kaji katong ningkalaga, naoshinaowui shong, naoshinao pangla, kimshan cha banluivan thamo vang sāosomni jine, avāvābing khararnao katongana, Taluiwui naoshinaobing vang seihā sāvasei. Ithum katongana, khalei pam chili naoshinaobing saikorawui vang Taluili arui pharāsangda khaleiya, avawui awukli pamda khaleiya, naoshinao katonga vang ithum seihā sāvasei. Lord, protect them, protect them, protect them. Ra, naoshinao pangai tao paingasakmilu, ngatakatheng songasakmilu. Oh, rikharapara, Ra, lumashanmilu, athumli Rana special protection milu, haimida. Nali theingasakmilu, rikhara, rikharapalapa, shikharapalapalapa, shakharapalapalapa, shakharapalapa. Oh, rikharapalapa, shakharapalapa, shotakara, kharapalapalapa, shakharapalapalapa, athum mathei thangkhamei saikora pheomilu. Chotlāk kahaida avāvali chāra katā naoshinao masāngasakmilu. Ra lumashanmilu, naoshinaobingli Rana thānmilu, Rana athumli yangmilu, rikharapalapa, shakharapalapa, shakharapalapa. Ra nali khangacheeya, Ra nawui otram khangathāmi shokngasakmilu, Ra nawui ngapammi nganing shokngasakmilu, saikora hi Jishu. Oh, rikharapalapalapa, shakharapalapa, shakharapalapa, shakharapa. Oh, rikharapalapalapa, shakharapa, shakharapalapa. Shakharapalapa. Hallelujah. Rikhandarapalapalapa, shakharapalapa, shakharapalapa. Oh, rikharapalapa, shakharapalapa, shakharapalapa. Oh, rikharapa, shakharapa, shakharapalapa. Oh, rikharapalapa, shakharapalapa. Oh, rikharapalapalapa, shakharapalapalapa, shakharapalapa. Oh, rikharapalapa, shakharapalapa, shakharapa. Oh, rikharapalapa, shakharapalapa, shakharapa. Oh, rikharapalapa, shakharapalapa. Oh, rikharapalapa, shakharapalapa, shakharapa. Oh, rikharapa, shakharapa, shakharapalapa. Ra, lumashanmilu, Lord Jesus. Oh, rikharapa, shakharapa. Baptist Church hili, Varivara ithum saikorana, nana lan saikorali mataimeikhar da, mikahaiya nawui chakyui khuida leishilāk eina, nao hi akha mayāsangmi kahaiwui vang Varivara nali ningshiya. Naoshinao avāvawui vang Varivara nali ningshiya. Nali katheiya naongarā ngasāser ngasakmilu. Varivara nali khangacheeya nao avāva ngasā ngasakmilu. Shimkhurli sokhamiya nao avāva ngasā ngasakmilu. Varivara, Proho raopamli leilakha, Mosesli nana somida, raopamwui eina thanshok khamiya chikathā leadership la shok ngasakmilu. Varivara kala khararnaobingna morei chungna sāhaida wilderness chili shimānser haisālala, khanuithotbingli Varivara Joshua eina, he Varivara Calebna, Canaan ngaleili thankasang chithāda, nawui wungramli thanung kashapa, manglāli khamalinga nao avāva ngasā ngasakmilu. Aja Talui village li leida khalei, Varivara, Manipur district, ithumwui district li, ithumwui state hili, ithumwui country hili, kala Varivara abroad li leida khaleiya Taluiwui nao kachiva, naongarā kachivawui tungli nawui Manglā Kathara chipemmilu. Nawui awor sangmilu. Solomon awungawui kathā awor sangmilu. Varivara nawui tui, Psalm 121 li ngashitmi kahai chithāda, athumwui katung kakā, athumwui kapi kapam, athumwui kazat kakar kala makaphā makhayāwui eina athumwui phasā manglā katonga nana mayonmirai, makānmirai kajiwui promise chila Varivara ngashitmilu. Tāshungmilu, somilu da seihā sāna. Ningshilāka Varivara, nawui Manglā Kathara china nganaokāmida, thanmida, ngachonmilu. Jishuna atam kachivali, circumstance kachivali, Proho Varivara, Josephli ngasokhami chithāda, Proho, naongarā kachivana, kazat zatpam kachivali, katam kashu kachivali, kasāsā kachivali, the Lord was with Joseph kaji thāda. Aja na ngaraichā kahaiya Jishuna. Varivara nana athumbingli ngasomi shon, ngasomi thailu, machihomilākalu da seihā sāna. Makaphā makhayābingwui pāng chieina, chipeewui pāng eina, kasui kayākhawui pāng eina makānmi shon, makānmi thailu. He Varivara, kala Daniel long, Danielwui ngasoda kathum kathāwui malung kaping chila naongarābing chili sangmida, okathui hili makaphā makhayā meomali, kala chipeewui pangshap chili atam kachivali yuikhui kashapa, malung kapinga shitkasang khangatara naongarā avāva ngasā ngasakmilu da, ithum saikorali nganaokhamiya, thikhamiya, kala Varivara, konglui haisālala sākāmiluishit kashapa Jishu Khrista nawui ming singda seihā sāna. Nehemiah kathāwui Varivara spirit chi, ning chi, wuklung chi, burden chi naongarābing arui nganuichon eina leiser sāilala, athumwui khalei leipam kachivali nawui Manglā Kathara china vāshungmida, chipemmida, sangmida, athumwui ningla, athumwui wuklungla, athumwui phasāla matailāk eina athumwui manglā hila Varivarana pāngli commit kasāna. Akhala mashimānla katonga nawui ringkaphā kazingram chili ungsershap khavai, kala athumwui thili shokrāda khalei naongarā kateonao awukli zangda khaleibing kala rāpharā phukida khalei naongarā kachivawui vangla Jishu Khrista nawui pāngli commit kasāna. Naming tekmateimeiranu, nana ningyāng unglāk kahaiya zimiksho ngasāngasakmilu. Varivara nana okathuili Jishu nana ministry kasā atam chitharan, naongarābing chili pāng parmilaga seihā sāmi khavai ava angarābingna khuikharā atam chitharan, disciples bing china ningrak haida, Proho marāngasakngaimana, kha Jishu nana, he naongarābing chili iwuili rāngasakalu, makhamalu. Kazing wungram chiva athumbingwui vangna da Proho nana leishilāk eina naongarābing chili atam chitharan pāngparda somikahai chi, aja zimikshola Varivara nawui Manglā Katharana apam hili leidalei. Kala Taluiwui naongarā khalei apam kachivali nawui Manglā Kathara china leidalei. Sāchumiserda, parmiserda, ava avāna sokhamili langkhameiya Varivara nawui sokhami chi tāshungmilu da Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. Ara kakhaneli ithum katonga hi avabingwui vang seihā sāra. Taluili ava sāmida khaleiyabing katongawui vang ithum seihā sāra. Proverbs 31:30. Yangkhangai hi kapiklāka khamathā aremana, kha Proholi khangachei shanaoli songayiya. Amen. Aja Taluili preiva akha sāda, preinao sāda ramwui eina runo, ayarwui eina runo, vava rura, vuirālaga, i Taluiwui avana kachibing chiwui vang ithum seihā sāra. Taluiwui avabing hi Varivarali kathei ava sākhavai ithum kachungkhala ngazek kharkhaina kashaiwo chila, chila, chila. Hey, aman kasak avabing, nathum hiva aman saklāk kahai avana. Nathumva thang kachida naoli, anu mimangda lei, nao pharāda lei, naobingli nathumna mayonmida khaleina. Chiwui vang eina nathum hi Varivarali kathei ava masākha, naobing hi Varivarali katheiya nao masārarmara. Katheiya nao sākhavai, katheiya ava sākhavai, katheiya ngalei semkakhavai. Awungana hāngchang ili kaphā ava milu. Ngalei semkakhavai. Chiwui vang eina Taluili leida khaleiya ava katonga hi, aruiva kachichāwui khalei pam chi eina avabing chi nganingkāmilu, nathumwui vang ithum seihā sāhaora. Chieina i avana kachibing chi kachichāwui pamli pamda khalei pam chi eina nganingkāmilu. Avungarābing, cho, Taluili leida khaleiya ithumwui avabing hiwui vang ithum seihā sāra. Hili nganingda khaleiya ava kachungkha leihaira, shimwui eina marārarmada khaleila leidalei, ayarli leida khaleiya avabingla leidalei. Live eina nganāda khalei avabing, Taluiwui avibing, nathumwui vang seihā sāpimara. Chiwui vang eina nathumwui khalei pam chilila, nathumna live eina yangla nathumla chili Taluiwui seihā kasā hi nathum saikorali vārāshungranu. Taluiwui avabing hi charut tālaga, chothaida, anaobing vang eina, akharwui vang eina, chothaida, ringshina haida charut katā mirin chi maringla, kha Varivarali katheiya mi sāda, Taluili pharāsangki kaji naobing, Taluiwui mibingli nganao kashap ava chi sākhavai ithum katonga khonshokda seihā sāra. Chieina naoshinaobing, ngaraifulu, nathum mashokfulu, makuprangai, naoshinaobing makuprangai, mashokfulu. Naoshinaobing makuprang, mashokfulu, ina hāngra. Naoshinaobing, nathumla nganingkāsālu. Naoshinao katonga nganingkālu, laga nashāvawui vang, nashāvawui shong pāng katingvālu. Nashāvawui vang, avabingwui vang seihā sākina. Naoshinaobingla makthukhami chapālu. Laga amhaiwuida Jishuna da kathei avi sokkhavaiwui, amfiwui khatarong nikhavaiwui kaji hi mathamo ithum seihā sāhaora. Chieina hi kupkasang hi aya eina rā. Awa, Peng re khara para ya, re khara para para. Oh, re khara para pa shakara para pa shakara. Oh, re khara pa shakara pa shakara pa shakara. Oh, re khara shakara para, oh, re khe. Shakara pa shakara para para pa shakara. Oh, re khara pa shakara. Ava khangasai ithum katongali kaphaning ngasakmilāklu. Varivarana shanao akha sāda ili semkahaiwui kharin hiva, reikasang, mapung kaphā, phākhamei mirin, athei khamathei mirin ungshungpai khavaina kaji machuklaga, i kazangwui mangā eina, i gaharawui mirin mathāmeiranu, ringphāmei ngasakranu da hotnā kashapwui pangshap ngarumsangmiserlāklu. I khaleiwui vang, ishāwo ishāni ringphāranu, iwui amui ngarā ringphāranu. Ina kha hili shimrā kapanwui mangā eina, kha hi reikasang, mathākasang, pheikar kakhui ngasāranu da, nali mayālaga hamsang kashapwui pangshap ngarumsangmiserlāklu. Varivara, ava kachikathāva khanangda ot kharit phunglaga machuksang khavai makhalei mirinla leida leira kho. Athumwui kakhanang kachot Prohona lumashanmida, phungkashapwui pangshapla milākranu. Athumna nali shitsangda, chihānda, ya Varivara ili lumashanmilu, pangshap milu da ngakaoda leiakha, kachangkhat nana shāmida, pangshap milākranu, phungshaplākranu, kala nali kachihān chiwui athei hatkakhui samphanglākranu. Khangathuma wuklungli, Proho ringkaphāwui vangla, ringkashiwui vangla, nali ngakaoda seihā kasā leiakha, khuisangmida ngahānkakā samphanglākranu. Nawui mingwui vang shākhi sālagala okthuiranu. Varivarawui lumashan khami samphangda, Proho khayon khalāng leihaisālala machukkhui theilāk eina, nali ning ngateida, pheomilu da poda leiakha, kachangkhat pheokhamila samphanglākranu. Aja zimikshowui eina thuilaga, talui ngalei hili, nana mayāda, shim hili rāpansālala, hili pharāsangsālala, talui ngaleiwui shanaone, preinaone, avane da khalei saikorali, Prohona somiserda, khanang kakazā leilala kharai kapanla samphangranu, phasāla mathāmeiranu, pheipāng ngavengmeiranu. Shimkhurwui vang, kaphā kasā, nali khangacheewui alungli, nali otram khangacheene da khuilaga, mathānthup otram ngacheeda, gaharana ringphā, gaharana nawui mingli masotmi kapaiya preiva ngasāranu. Awo anina masotmi kapaiya arihā ngasāranu. Amui ngarābingna sokapaiya amuila ngasāranu. Naongarābingna ringphāda khayāshi kapaiya, mathān kapaiya avula ngasāranu. Somiserlu da somi kashapa Proho Jishu Khristawui ming singlaga seihā kasāne. Amen. Amen. Ningshilāk haira. Lai chemda khalei, akhon sāda khaleibing chila ngairon eina sālu, makatotlu. Ithumna sāda khalei hi achipili, ara katongkha ningrak ngasak haine. Chiwuivang ngairon eina sālu. Ithum atam huilala, ithum hili phazāra. Chingna makatotlu, ngairon eina sālu, Chipeewui shim chi sākahai mamānhaoda athum distract sākahaina, mangachilākalu. Arui ithum avābing vang seihā sāra. Taluili leida khalei avābing, nathum hili rākakahaibing runo, marākazangbing runo, maikhuiya khon kashā runo, ayarli pamda khalei avābing runo, katonga vang ithum seihā sāra. Naoshinaobing, avabing, yaron ngalābing, nashāvā chili somi khavai, nashāvā chili Varivarana nganingmi khavai, nashāvā chi kakashunga avā shimkhurwui kathāna khamunga sākhavai ithum seihā sāki kajina. Proverbs 23:24. Khangarongawui avāva mathānkhailākra, thangkhamei naomayara pharākakhui a chi ringphāshunra. Amen. Proverbs 20:7. Khangarong mina ningsā ngazipta zatakha, naoda naongarā mahai. Amen. Ningsā khangazipa. Avābing, nathumwui kasui kachungkha rālala nganingkashapa pangshap miranu. Chivang eina ara ithum katonga, ithumwui avābingwui vang ithum seihā sāmira. Chivang eina yarui katongana pamra. Ai avāna, Taluiwui avāvana, i avā akhana kajibing chi nganingkasālu, nathumwui vang seihā sāmira. Ithum katonga khakshokta avābing vang, hili kāda khaleibing runo, shim hili makārarmada khaleibing runo, ayarli pamzatda khalei avābing runo, athum katonga vang ithum khonshokta seihā sāluishitsa. Sāusa. O ri khara para para pa sha khara para. O ri khara para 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 pa sha khara para para pa sha. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Ri khandara para para sha khara. Hallelujah. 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 Hallelujah, hallelujah. Oh Lord. Bless them, bless them, bless them. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, ri khara para para pa sha khara para. Oh, ri khara para para pa sha khara para para. Oh, ri khara para para pa sha khara para pa sha khara para. Oh, ri khara para pa sha khara para sha khara para. Khara para para para. Lord, bless them, touch them, cover them with your precious blood. Oh, Jesus, bless them. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Many waters cannot quench love, nor can the floods drown it. If a man would give for love all the wealth of his house, it would be utterly despised. Leikashi kaho hi taru tarākha manglala machirarmana. Shimlui kayākha, pheisā kayākha milala leikashi kaho hi mapākrarmana. Leikashi kaji hi pangshap leilāk kahaiya tuina. Love conquers everything. Leikashina mayuikharar maleimana. Varivara, Abraham, Isaac, Jacob wui Varivara, kazing ngalei kasā Akhava Varivara, Israelwui Varivara chi ithumna khorumkhuilaga hikathā ringkaphā zimiksho hili iram leikashiya Taluiwui avāva ngarābingwui vang blessing khami zimiksho samkaphang vang Hallelujah, nali ningshilāka Proho Jishu. Talui khuwui avāva ngarābing hi kachangkhat mathāya, ringphāya, ningshiya. Ram khangateili yangakha, ithumwui Chandelli yangakha, ithumwui Khungkili yangakha, avāva ngarā kachungkha tanhaida, avana khayok kachungkha lei. Kha ram, iramwui avāva ngarābing hi ichichāwui kashap kashoklaga, ngahā kazei singlaga, yotpak singlaga, preiva naongarāli khayok tarākha thei ningshilāka. Kha Varivara, ithum hi, ithumwui ngalang kazārnala, ithumwui makharnala, nali nganailāk eina maleikatheiwui vang eina, ithum hi hithāda ara phaningkhuiluisa, nganingkhuiluisa da hithā meeting kasā atam hitharanli mathān tuthup eina ithum rāserlaga avāvabingwui vang blessing khami samkaphang ningshi. 1 John 2 wui 15 li, avāva ngarābing, okathuiwui lanli maleishialu, okathuiwui otli maleishialu. Kha ithumna leishi kaji hi, ithumwui leikashi kaji hi Jishu Khristali leishida, ithum okathuiwui lanli mamalipla, mapāla, addict machula, Jishu Khristali malip kaji avāva sāngasakngai. Jishu Khristawui tui hili khamalippa, Jishu Khristawui tui hili addiction kasā, Jishu Khristawui tui hili thang kachida riyan hili ngaheolaga, shimkhur nganaongakā, shimkhur avāva akha ngasakngai. Head of the family. Everything. Katongawui head of the department. Shimkhurwui avāvabing hi. Avāvana, arongna mathākha, atheila mathāpapama. Chi Bible na hāngkahaina. Chiwui vang eina, Varivara, ajawui zimiksho eina thuilaga, avāva ngarābingla wuklung ungkhameolaga, i kali nganingli khala, i kali thanzatli khala, i kali thanvāra khala, i kali atazangdi naongarābingli kali thanvāra khala, ina khi haimingai khala, i chithang inaongarābingna iwui history khi matuingasakngai khala kaji katonga phaningkhuilaga, ichichāwui khayon khamang katonga herhailaga, straight forward, piche mur thuishatlaga, ram hi, Varivara, ithum hi akashi semkālui khavai, Jerusalem temple semkakā thāda ram hila semkashap khavai, avāva ngarābingli arui ngathor ngakhai khangkahaiya nawui manglāwui, Paulwui manglā, Moseswui manglā, Peterwui manglā, Matthewwui manglā, Stephenwui manglā, Manglā Katharwui pangshap chi heironmilu da ningkashimida, ithumli ngatangkhamiya Jishu Khristawui ming seihā kasāna. Amen. Amen. Ningshilāk haira. Ara Taluiwui ojābingwui vang, Taluili ojā sāda khaleiya, schools bingli ojā sāda khalei katongana, kachichāwui apam chieina nganingkāmilu. Hiwui vang, ithumwui aja naoshinaobingwuili speaker sāmida khaleiya Ojā Ringkui. Ojābing kali pamsāda khalei khala Ojā Ngayardava Imphal tāhaira, training wui vang. Chieina ojābing hi apam hili leida khalei ojā katongawui vang. Ramli khaleiya ojā runo, training khuida khalei ojābingrun, Taluili tamchitheida khalei ojā katonga vang, ojā Ringkuina seihā sāmiranu. Cho, Bible akha pāsa. Colossians 3:16. Khristawui tui hi nathumwui wuklungli pemtinghai ngasaklu. Nathum akha eina akha theithangmeilāk eina tamchithei ngaroklu. Kala machin ngaroklu. Laa einala, masot laa einala, kala kathara laa einala Vareli nathumwui wuklungli ningkashi eina ngasoda sochikatlu. Zimiksho hili, ngathor pung atam hili, kala atam hichang hili, Proholi machukda theida khalei chiya, Prohona hi theivāshapshar kajiya, awor thangmet khaleina da theida ithumna kahaoda nali ngakaoda lei. Tailāk eina, Talui khu hili ojā sāmida khalei, manglāwui ojā ranu, naoshinaobingwui ojā ranu, shimli tamchitheida khalei avāva ojā thāda ringda khalei ranu, ayarli tamchitheida khaleiya college li ranu, university li ranu, tamchithei zatda khaleiya ojābingli Prohowui thangmet awor chi rāshungmi khavai poda lei. Prohowui thangmet awor chi kahaoda malungchāngda Prohowui mingli poda lei. Prohona mai ngareirāmida shākhami atam chi ngasāranu. Ojābing, tamchitheida khaleibingli, ina tamchitheida khalei hi pheisā samphang khavaiwui vang mang maningmanei. Ina tamchitheida khalei hi ili sālu da hāngkahai chiwui vang kasā maninglaga, Prohowui vang ina tamchitheida, Prohowui ming tekmatei ngasakra, Prohowui vang tamchitheida, mibingli Prohowui vang, Prohowui pheikar chili shur ngasakra da tamkhamiya ojā avāva ngasā ngasakmilu. O Proho, nawui thangmet awor chi saikorali sangmilu, Taluili ojā sāda khalei saikorali. Tamchitheida khalei chi Prohowui ming tekmatei khavai ngasā ngasakmilu. Prohonala ningyāng khaung ngasā ngasakmilu. Shanao mayarnao, ava avā, malung pinglāk eina nganingkāda, athumna tamchitheida khalei chili, Peterwui courage thāda sangmida, khamatui atam chitharan, mi 3000 phākakhui thāda, Pentecost atamli mi 3000 phākakhui thāda, manglā hokhaung thāda, athumna Proho Varivara tamkachithei atam chitharan, nawui vang eina courage leilāk eina nganingkālaga tamchitheida, nawui shong direct sākhamiya, chichut khamiya ojā akha sāda, tamchithei kashap ojā ava ngasā ngasakmilu. Ningshiya Proho Varivara hithāda, athumwui mirinli nana hokhuida tamchithei khavai, hāngchithei khavai, machinmi khavai, hokhui khami chiwui vang, kachangkhat wuklung ning nali misangda, mirin, tamkachitheiya mirin hili ringngasakmilu. Proho, nawui thangmet awor chi tāshungmilu. Nguikapai, tātungkapai, tamkachithei, hāngkachithei, nana khuithuimilu, nali khayangwui vang. Kala kaphā chi tamsangmi kashapa ojā ava ngasā ngasakmiserlu da ngazanlāklala, mathemlala, maphālala, Prohona phāya, nana seihā sālu da, arui atang hi chang hili ili kapangkhui khami chiwui vang, thāda seihā sāna. Prohona kha khuisangmida, zimiksho hiwui eina pangshap mataikhamei rāshungmida, chi feel sāda, pheikar karvāshap khavai pokhui kahaiya, pangshap pokhui kahaiya zimiksho pung atam ngasā ngasakmilu. Jishuwui mingli. Amen. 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 Thank you. Ara, naoshinaobing machangranglaga mataimeithui kaja akha sārfura. Class 10, matric thāki kajibing, class 12 thāki kajibing chi thakta hili rāhaolu, thaklu. Tam leimana. Porikha songni kajibing chi hili shokhaowa, nathum vang seihā sāmiki kajina. Class 10 porikha thāki kajibing, kala class 12 porikha thāki kajibing. Cho, hili shokningmiserhaolu, mangāli thaklu, thaklu. Laga naoshinaobing hi seihā sākupkahaiwui thili athum zanghaora. Chieina nathumwui vang pāng khangkāda seihā sāmira, arui class 10 eina class 12 thāki kajibing chi. Hili ngayardala zangda leilapai, makakāla zangda leilapai, athum vang ithum seihā sāmisa. Chieina, ithiwui speakers bingla, hi atungli kālu, atungli kālu, atungli kālu, atungli kālu. Ithum katongana, avabing, avābing, leida khalei rimnao hapavina, pān chi kating rāda, ishiwui matric thākida khalei katamnaobing, class 12 parikha sākida khaleibing hi vang ithum katongana khokshokta seihā sāmira, ramli mapammada khaleiya, Taluili kānshokda khaleiya, CBSE runo, ICSE runo, class 10 thākida khaleibing, class 12 thākida khaleibing, ava avāli ngasopamda leiakha, ava avābing china naobing chili, apāngli, kuili pāng khangkāda parmilu, hiwui eina ithumna, ramwui eina ithumwui vang seihā sāmira. Chiwui vang eina ayarli pamzatda khaleiya iramnaobing, Taluinaobing, live eina yangda khaleiyabing, nawui nao chili pāng khangkāda, nawui awui khalei pam chili athumli pāng khangkāda ithum seihā sāmira. Chieina aruiva hili hi kupkha ithum katongana khokshokta seihā sāmira. Ojābing, ngarābing hinala pāng khangkāda nathumwui vang special prayer khuimiki kajina. Chiwui vang eina leida khalei avabingla pāng kating kasālu, avābingla matric result mamathāmana, class 12 result mamathāmana, chibingna maleithuipaimana. Parikha sākida khaleibing, nathumla ning ngachālāk eina, thangmeilāk eina lairik pāki kajina. Ithum katonga khonshokta seihā sāmisa laga pastor na sokhami pomira. Bible chi pāusa. Proverbs 9:10. Proholi khangachee hi thangmei haokaphokana, kala katharapāwui awor chi theishing kakhuina. Chieina Proholi ngacheelu, thangkachida seihā sālu, khuktida seihā sālaga lairik pālu. Cho, seihā sāusa, khonshokta ithum tonga. Hi Varivara, sokhami lukhamashan chi pemmilu. Avā Varivara, na pāng hosangda lei. Nawui raobing pangshongmilu. Lukhamashan sokhami chi pemmilu. Nawui shirin khami meo khami lei. Avā Varivara, avā Varivara, ningsanglākna, nawui mangāli seihā sāmikahai. Arui rāzangkahai saikorana seihā sāmida. Aman sakra achukum ngakhai khangkhaiya, athei khamathei zingkum sangsangmilu da, hiwui vang seihā sāli. He Proho, somilāklu, machonmilāklu. Nawui shirin khami, haikhuimilu. Yemilāklu. Avā na pāng hosangda lei. Mi katongana nawui mangāli seihā sāda, khuida khengkaoda khalei saikora hi. Avā, aremma mangasāngasakmi. Kha pangshap ngarumsangmilu, sokhami ngarumsangmilu. Jishuna mistake kaponi. Amen. Leikashiya Varivara, naongarābing hila nana kasemna. Athumwui kuingatok, athumwui phasā katonga chi nana kasemna. Chiwui vangna Avā Varivara, athumna class 10, class 12 porikha sākida lei. Khali kashuli machihānda, kuingatok khamathā, ning khamathing chiwui porikha sālaga athei khamatheng sākhavai somilu. Athumwui ava avābingna lan horsanglaga themkhavai, mi ngasākhavai, khaleilei chi horsanglaga tamngasakda khaleina. Ava avālila makhanang ngasakmilu. Kha Varivara nana somida, athum porikha sākida khalei atam hitharan, khanang kazā haowa chiakha, kumkhava tamkahai aremana. Chiwui vangna phasāli kakhanang kazāla maleingasakmilākalu. Phasā mathāngasakmilu, ning mathingngasakmilu. Nana sokhami chiwui athumwui kuingatok eina shinlaga tamkhuikahai, shukhuikahai katonga chi porikha kasā atamli mathinglik eina, tharlāk eina phap katā chi leiakha, chichurda porikha sālaga, haklāk eina, chuilāk eina athei khamatheng sāserkhavai, he Varivara somilu. Arui hi rānganingda khaleibing, shimli leida khaleibingla pai, ayang ngaleili apam ngateiteida leida khaleibing, class 10 li porikha sākida khalei, class 12 li porikha sākida khalei saikorali Prohona lumashanmikhavai, ithum katongana nawui mangāli akhon akha sāda vaohaira. Avā Varivara, nana shāmilu, naongarābing hilila Prohona somilu. Athumna porikha sākida ngarānkahai saikora, okathui makaphā makhayā apam ngasāhaoda khon kazār vangna porikhала masāpaithuda leikahaila masāngasakmilākalu. Kazāt kashi rāda masāpaithura jila maleingasakmilākalu. Atam khamathā nana chikāmida, athumna ngarānkahai katonga chi mathālāk eina porikha sālaga, athei khamatheng sāda, akhama Taluiwui vang, ngaleiwui vang, yurwui vang, kaping kapangva, kahakva, kahaka, Proho chihānkapaiya ava ngasāpaikhavai, athum saikorali ithum katongana nawui ming singda sokhami, athumwui vang haklāk kahai ngasāngasakmilu. Kala hikathā atam samphangda khalei vangda, ajakum porikha hiliya haklāk kahai, mathālāk, chuilāk kahai athei khamatheng sāserkhavai somilu da saikora hi ithumli ngatangkhami Jishu Khrista ming singda sokhami kapona. Amen. Amen. Ningshilāk haira, thaklāk eina thot ngachān Vara, Ngakuimi Horam, Ngayin Vashum, Warlingmi Lungleng, Philashon Raikhan, Shemmei Vashum, Yungran Vashum, nathum thaklāk eina hili kharāng mihaolu. Hibing hina aja khararnaobingna shong pamhailala, naoshinaobingli athumna hall chili class class khailaga sāda khalei. Thaklu, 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 thaklu. Yungranna, arui thot ngachān Vara, Ngakmi. To, nathumla chakakshi seoka kachili leimei. Laga nashi zanghaora. Nathum hili maleithu jila. Cho, thākha arui maleithurakha ara yung athum class vang eina prepare sāzatda khaleira. Asham mistake. Cho, Yungran ara nashi zangpaihaora. Cho, naoshinaobing, ara atungli pamda khaleibing chila, nathum ngairon eina zangmihaolu, laa akha sāsa. Laa akha sāda leilaga ngairon eina zatlu, ngairon eina acham thalai eina serial wise eina. 98. 98. Laga ara tungli pamda khalei ava avābing chi, ara athum shokhaina, nathumla shong kathā pammihaolu. Please, eina shong kathā pammihaolu. Atam mazangsaksa. Atam hoyem thamada. 98. Zurting Meiraikhai Mangachi. Ishāvā ngarābing chiya. Shitkasang mashimānda lei. Meeting makapra, mi time sholo, haibinglo, yaopam sānane. Ishāvābingwui shitkasang. Mangā eina ithum mashung. Ishāvā ngarābing chiya. Narhailala manglā ringphai. Ishāvābingwui shitkasang. Ishāvābingwui shitkasang. Mangā eina ithum mashung. Mangā eina ithum mashung. Athumwui shitkasang eina. Athumwui shitkasang eina. Leikashi yangkashi hupta. Leikashi yangkashi hupta. Leikashi hi tamchitheira. Leikashi hi tamchitheira. Khamashung khangarong. Mangā shangtāmilu, mangā shangtāmilu. Mangā reitulu, mangā reitulu. Ishāvābingwui shitkasang. Ishāvābingwui shitkasang. Mangā eina ithum mashung. Mangā eina ithum mashung. Cho, ningshilāk haira. Ara ithumwui mangāli, mangā shongtāmeikhavai sālu. Ayar shokta, ayarvāla kazangda khaleibingla mangā shongtāmeilu. Ara ithum Taluili leida khaleiya, ithumwui aman saklāk kahaiya khararnaobing vang seihā sāmira. Chiwuivang eina kharar longli, khararnao kahobing chi athum khanganingla manganingkārarmara, kachunga thāda nganinglākla masāmimara. Chieina athum khararnaobing chi ili leiya kaji chi theikhavai pāng hāngkāmisa yangra khararnaobing chi. Cho, iram Talui khararnaobingwui vang arui seihā kasā atam khuikāra. Parna. No, Bible, Bible. Proverbs 16:31. Kuingaphok thamkahai hi khayākakāwui kuihonna, hi khangarongawui mirinli samkaphangna. Okpailāk eina kharing, kala kuisamcharshi kahai hi khamashung khangarongabingwui aman kasaka lanna. Chieina arui Taluili leida khaleiya sāri sāropang, khararnaobing, nathumna Talui hili masomiakha, ithumwui mirin hi kachungkha phengphokki chieina. Chiwuivang eina nathum thuklāk eina Talui vang seihā sāmilu, Taluinaobingnala ithum nali leishiya, ithumna nali leishiya kajiwui makhun sāda aja Taluili leida khaleiya kasārnaobing vang Ojā Barnabasna seihā sāmira. Chieina nathum khanganingla manganinglu, nathumwui kapam pam chili pamlu, kala chi nathumwui ngalemli, kasārnao, athar kharar khaibingli, ngasopamda khaleiya, pangshapda khaleiyabing china, awobing chili, sāribing chili, nathumwui pāng khuitāda kureilaga seihā sāmisa. Cho. Kasā Akhava Varivara, kazingramwui sokhamiwui zak theipaimeikap kaji hi, nawui Bible li ngahiaolaga okkapai mirin hina. Kaikhava mapharāranglaga naopam eina thikahaila ngavai. Pharāshokta nganuizon einala mirin shimānkahai, kānthuikahaila ngavai. Yarsho yarronga larong chila kasār kafubingwui mirin kahaolaga okkapai mirin masamphangla okathui kānthuikahai ngavai. Kahaoser kaji mirin chi, kuisam kachar, arar kashunglaga, mi katongana khayāshida, katongana kahāng nganāda, okthuida, ramnala, khanala, church nala yangkālaga, hibing hi Varivarawui sokhami kaphunga phungkazata milāka da khayāshi kapai mirin chilāka. Aja Varivara Talui kha hili khararnao zan kayākha khamsui singda nganuk kathiriri eina zatsai chilala, Varivara, nawui church hili puida haikhami, kachangkhat nawui sokhami leifuda leiya da ithum shānkhuida nali masotmiya. Athumwui shitkasang mangā eina semkakahai church lāka. Churthing mei raikhai kayākhana athumli shirenlala, Prohowui vangna da nganingkālaga, khukti zangda seihā sākakhuiwui, seihā sāsangmikahaiwui shim tekkhamateina, khayā kakāna romlaga ithumna leiyasur eina pamda khaleina. Varivara athumwui shitkasang chi, aja khanuithot naongarābing ithumwui wuklung eina kali khuivāhaokhala kaji hi phāda leiya. Varivara lumashanmilu. Shitkasang mataisang ngasakmilu, Varivara. Kachangkhat athumwui mirinwui vang ningshi. Kachangkhat athumwui mirinwui vang nali masotmiya. Okpai khamei chila aruila ngarumsangmilu da seihā sāngaiya. Athumwui zak theilaga Varivara nawui sokhami chi sāngmeida chungmeida shānkhuiluishitngaiya. Proho, mangapatmihaialu. Athumwui mirin hi Jethrowui mirin kathāna. Naongarābingna, arihā ngarābingna, ararāzābingna kathāna thuisālaga, kathāda thuiathānvārakhala da apong makathei atam chitharan, awovana Jethroli, hithāda sālu, shangwui akhava kapangkhuilu, meiphungwui akhava kapangkhuilu, kathāna kapangkhuilu laga, athumli ngayeimilaga, nawui ngalei chi hithāda thānlu da rātam kachithei hi Moseswui vang sakmeikap kaja thangkhamei ngasāya, awor ngasāya. Chithāda kathānwui vang Israelnao katongali thānkashapwui pangshap chi Mosesna samphanga. Aja awongarābing hiyākhana kuisamchar hailala, phei khani eina mazatralala, khamsui singlaga, aja rāshungda, church li pheikar rākarsangda khalei hi, ya Varivara, ningshināya. Ya Varivara, nali masotmingaināya. Ithumwui mirinla athumwui thāda okapui mirinla samphanglaga Varivara, ararāzā naongarābingwui vang sokhamiya mirin ngasāngaiya. Proho, dang lui kha hili hikathā chungmeida shokranu, hikathā chungmeida kharā eina mi kha ram khongnai rambingnala, khongnai church bingnala, kahao kapaiya church ngasāranu. Athumwui mirin hi, Varivara, yangkāmeiranu, ning mathingmeiranu, thangkhamei ngarumsangmilāklu. Athumwui mirinli, Varivara, ithum khayāshi theikhavai, naongarābingli tamchitheimilu, wuklungli kasatmilu. Khamsui singda kazat tharan, awo tārārāda leiya da khayāshilaga, ithum khayākashiwui otsak sākhangaiya. Ayi ngarā, awo ngarā kachungkha athum mang pamda lei. Tara phunkhala matāsangrarlui kachi atamna. Khongnai ramnao, khongnaiwui yaron ngalābing, ayi leida leiya da tara tāsangkhami, thing kachar khami, kayāngphu khami, shim sāmathā khami yaron kachungkha, ngalā kachungkhala shokngasakngaiya. Hikathā kasā eina, Varivara nawui sokhami chila ngakhaikhang kahai shānkakhuiya kha ram church la ngasāngasakngaiya. Proho, ithum awongarābing hili leishiya da seihā kasālāka. Awongarābing hili ithum khayāshiya da seihā kasālāka. Proho, ithumli leishi theimeikhavai, khayāshi theimeikhavai, otram ngatha theimeikhavai la ngarumsangmilu. Ithumwui mirin, awo ayi ngarābingwui mirinwui vang, napāngli horsangda seihā kasāna Jishu mingli. Amen. Ara ithum Talui employees bingwui vang seihā sāra. Taluili leida khalei employees nathum saikorali Varena somiranu. Ephesians chapter 6, verse 6. Athumwui kapen samphang khavai athumwui miktāmangli kasā maningla, kha Khristawui rao thāda Varewui ningkachāng chi ningtongda sālu. Ningshilāk haira, Taluiwui employees nathumwui khalei pam chieina khanganingkāmilu. Taluiwui employees katonga, kachao khalei pam chieina nganingkāmilu, nathum vang seihā sāmike. Ramli kapamla tarākha leira, ayarli leida khaleila tarākha leira, kha arui ramli leida khaleibing, rākāda khaleibing nathum nganingkāmilu. Khanaowali chungmeida samphang khavai ithum seihā sāsa, jo, naoli. Reikhamataiya Kasā Akhava Varivara, ithumwui mirin aja ithumna ngavaida khalei, ngayinda khalei, zākhavai samphangda khalei saikora hi Varivara, ithum khalatta ngarankakhui thāi. Kha Varivara, saikora hi samphangsakda khalei angayungva chiva Jishu Khristana lāka kaji hi ithum mi kachivali mamalaingasakmilāk haialu kaji hi seihā sāda lei Varivara. Talui hili Varivara nana kayākha leishi khala kaji chi Varivara, ithumli mik eina theikhuingasaka, aja zimiksho hila Varivara, Talui hili leishilāk eina Varivara, employees kachungkha Varivara nana chipammilaga, otphun phungsaklaga Varivara, apong kachungkha eina kala apam kachungkhali Varivara nana haimida khalei saikora hiwui vang ningshi kachangkhat kho Varivara, athumwui mirinwui vang nana somilāklu. Nawui tuili hāngkahai chithāda Varivara, sāda khalei katonga hi Varivara, iwui vang mataimeida phaninglaga kharingva chi maninglaga, sāda khalei saikora hi Jishu Khrista nali otram khangathana kajiwui ningrin ning wuklung chieina Varivara, otram ngathungasakmilāklu kaji hi seihā sāda lei kho Varivara. Nawui sokhami chi tāshungmilu. Athumna sāda khalei, vāda khalei katonga chili ringkaphā khamathān hi eina Varivara, athumwui ot kasā kachiwuili ningyāng unglāk eina Varivara, nawui vanglāk eina Varivara, otram ngathashap khavai nana athumlila somilu kaji hi seihā sāda lei. Varivara nana athumli ning kala yāng pangshapla Varivara nana ngarumsangmilu. Athumwui sāda khalei katonga hili ringkaphā khamathān hi einala Varivara, ot sāshap khavai nana somilāklu kaji hi seihā sāda lei. Ot sāda khalei katonga hi Proho, otpam hili Varivara mataimeida maphaningsak hailaga Varivara, otpamli chuikhamei Jishu Khrista nali ithumwui ning wuklung hi Varivara parlaga Varivara ot sāngasakmilāklu Varivara. Okathuiwui ngashānda khalei temporary wui ot hili Varivara matangngasak hailaga Varivara, mataimeida katang makhavaiya mirin Jishu Khrista ithumna katang makhavai mirin ringki kaji chili rinlaga Proho, ot sāda khalei saikora hi Varivara sāshap khavai nawui sokhami, nawui matuikhami, nawui tamchitheikhami chi tāshungmilāklu kaji hi seihā sāda lei. Talui khu hili leida khalei employees kachivali Varivara, nawui sokhami makhavātta chi tāshungmilāklu. Kala nawui theithangkhamei awor chila Varivara nana ngarumsangmilu. Saikora hi ithumli ngatangkhamiya Proho Jishu Khrista nawui ming singlaga seihā kasāna. Amen. Amen. Ningshilāk haira. Ara next li ithum Talui youth wui vang, Taluiwui yaron ngalābing vang ithum seihā sāra. Chieina Taluiwui yaron ngalābing kachao pamda khalei pam chiwui eina khanganingkāmilu. Saikorwui vang Varivara Proho Jishu Khristana mingsingda seihā sāda leiya. Varivara Hezekiah awunga china, ana zingkum 25 kakā atam tharan Varivara awunga kaphungda Varivara, awui shimkhur, awui shim, awui ram, awui konung chi yanglaga, avāva Hezekiahna Varivara, makaphā meomali khorumthuikahai chiwui vang, okathuiwui phasāwui ringkaphā chili zatthuikahai chiwui vang, Hezekiah awunga hina Varivara nali hanrālaga, Varivara, makhaoda khaleiya, sākazamda khalei saikora chi Varivarana sākhayāngailaga nawui khorumshim semkāda Varivara, nawui vang nganingkakā awunga khangasā thāda Varivara Talui hili leida khaleiya yaron saikorawui vang seihā sāda lei kho Varivara. Hezekiah awunga kathā Varivara maleikhala matheimana Varivara. Hezekiah awunga kathā Varivara nana rāngasakmilu sei Varivara. Hezekiah awunga kathā Varivara nali leishilāk eina nawui pangshap chili yangkānlaga, Varivara awui awung pamkhong chili mayangngaila, nawui sāshap pangshap chili yanglaga Varivara, rai khangarara Varivara, yaronnao kathā ngasā, yaron ngalā sāshok saknakmilu sei Varivara. Varivara nawui pangshap, nawui thangkhamei, nawui awor, nawui sokhami chi matāshungmiakha Varivara, Taluiwui yaron saikora Varivara phaningmangmada, machukmangmada Varivara khikhala masārarmana Varivara. Chiwui vang eina Varivara Taluili leida khaleiya, Taluiwui yaron saikora tungli Varivara rimeikapta, nawui manglāwui mahorna milu. Varivara rimeikapta, Varivara Proho Jishu Khristana hi mazangakha, Varivara iwui pangshap leisālala, iwui wortam leisālala, ina ungvāda thaklāk eina zatsālala, Varivara i khikha masārarmana kaji hi rimeikapta nawuili hamsanglaga, Proho Varivara i hili leiya. Proho Varivara i hili leiya, ili nana anoint sāmilu, ili nana shichinmilu da nali rimeikapta hamkasang mi ava ngasāngasakmilu Varivara. Varivara nawui sokhami chi tāshungmida, Varivara Taluili leida khalei yaron ngalā mi kachivali Varivara, Nehemiah kathā, Daniel kathā, Varivara nali nganing, nawui vang nganingkakā, kala Varivara nawui vang nganingkakā mang maningla, ngashan unglaga, yangunglaga Varivara, Talui Jerusalem phakok kaihaida khaleiya, kaikazamhaida khalei chi ngashan unglaga Varivara nali kuktisanglaga, Varivara Taluiwui vang thukmeida seihā kasā chungmeida shokranu Varivara. Varivara, okathuili ringhaokada, Varivara Thenni Longli awui ngasotnaobingli Varivara, awunga wungpamkhongli hailaga, phasāwui ringkaphā, okathuiwui kathem tungwui tarākhali milaga, Varivara okathuiwui, Varivara ringkaphā chili mishaikhavai tarākha mikha, Varivara Daniel kala awui ngasotnaobingna, iva Varivarawui mi ngasāhaokada, i hi, ili Varivarana kasema mi ngasāhaokada, iwui phasā hi masāmakhao ngasakmara. Iva tharda haira da Varivara, Daniel kala awui ngasotnaona commitment kakhui thāda, aruihon Varivara thot hili makaphā makhayā china, mangāshong vālala makaphā leisā, wuivak leisālala, khanukvak leisālala, yāvak lei, makaphā makhayāna pemting kahai chiwui alungli zatda khalei atam hitharan Varivara, nali ngashikkhui kahai chiwui vang eina, athumna Varivara phasāwui, okathuiwui lumkhalao, lumshilao chi zatda khalei chili Varivara, nganingshap khavai, Daniel thāda nganingshap khavai nawui sokhami mahor china milāklu kaji hi seihā sāda kapona Varivara. Varivara Talui hi yangunglaga mei Varivara, aruihon pingpanglāk eina leida khalei yaron ngalābing hina Varivara, Taluiwui, aruiwui, Taluiwui future lei Varivara. Chiwui vang eina Varivara, hili rāzangda khalei Talui miphu saikora, yaron ngalā saikorali o Varivara, kha lumashanmilu sei Varivara. Varivara, yaron ngalā ithum saikorana nawui mangālila Varivara, miwui mangālila, avāvawui mangālila Varivara, sāyonkahai saikora chi pheomilu Varivara. Yes, Lord. Ithumna shānkhuilaga Varivara, khangazan narao ina Varivara, ithum ngawuihaira Varivara. Ithum ngawuihaira Varivara, pheomilu Varivara. Nawui Manglā Katharawui pangshap sangmilu Varivara ithumli. Nawui ashiwui pangshap chi sangmilu sei Varivara. Kaikhava Varivara, thāya shāya, kha nawui khon chili manganāngaila pamda lei Varivara. Nawui khon chi shākāmida Varivara, wuklung chi marar tingngaida lei chili Varivara, nana soften sāmida, Jishu Khristawui ashee chimang ningli pheomishapa kaji Varivara, admit sālaga nawuili hanunglaga Varivara i hili lei kho Varivara. Nana Isaiah marānli kahāng thāda, iwui vang khi zatra khala, khipā zatra khala da kahāng atam tharan Isaiah marān china Varivara i hili leiya. I hili lei, ili chihomilu da Varivara, nawui vang nganingkakā thāda, Varivara Taluiwui yaron ngalā saikoranala Varivara, nawui kaho khon shāda Varivara i hili lei kho, i nawui vang zatra, i nawui vang ot sāra da nganingkakā yaronnaobing ava ngasāngasakmilu sei kaji hi Varivara. Arui ngathor atam hitharan, Avāva Varivara, Proho Jishu Khrista Manglā Katharawui ming singli nawui sokhami tāshungmi khavai, nawui manglāwui mahor china mikhavai, nawui thānkhami tāshungmi khavai, kala Varivara okathuiwui leingaphui hili kazat khalei tharan, Varivara chili yuishap khavai nawui manglāwui mahorna milu da Proho Jishu Khristana michingda sāsāda kapona. Amen. Amen. Thank you. Ara ithum hi Taluili leida khaleiya Frontiers Organization bingwui vang seihā sāra. Chiwuivang ina Tikelwui runo, Shanao Longwui runo, TRYC wui runo, Youth wui runo, ishiwui Frontier Organization leida khalei katongawui executive runo, rākada khaleibing chi khanganingkhamilu. Hori. Kachāwui khalei pam chi nganingkhamilu. Proverbs 16:10. Kasat khami tuitakbing awungawui morchaili lei. Bichar kasāli awui khamorna morei masāmana. Cho. Kathānabing nathumwui seihā sāmira, pangmeida Talui thānsei, pangmeida mashungmeida nathumli Varivarana pangshap ngarumsangmiranu. Varivarana kasat khamiya manglā chiwui alungli, Varivarana kasat khamiya awui guidelines chili society katongali thānda ringranu. Cho. Adazan theihaoda, ithumwui mirinwui vang malung ringlāk eina leida khaleiya Kasā Akhava Varivara. Arui atam hitharan nali ningkashila masotla mida leiya. Nana hunnakha ringda leilaga, kathāna sālu da kapangkhui khami chiwui vang, nali ningkashi masot khayā mida leiya. Arui atam hitharan nganingkāda khalei kathānabingwui vang, kala ram hiwui eina kānshoklaga kathāna sāzatda khalei athum saikorawui vang, ithumna ning akha sāda apong kathumwui vang seihā sāmingaiya. Kasā Akhava Varivara, rimeithuida athumna thānda khalei atam hitharan, athumwui thangkhamei awār eina manganingla, kha Varivarawui thangmet awār eina nganingda leiya kaji hi athumwui wuklungli, ningli nana matuimilu. Solomon awungali kathāna sākhavai kapangkhuiya. Mikumona khamayā chi Varivara nana khamayāna kaji ithum shitsanga. Awunga Solomonna seihā sāda poiya. Ili thangkhamei milu, nawui miyurbingli thānshap khavai da seihā sāya. Nganingkāda khalei kathānabing hiwui ngachaili kayākhana nali khukti zanglaga thangkhamei awār chili kahaoda poda leikhala kaji nana theiya. Poda khalei athum saikora chili nana shāmida, nawui awār chi na ngasoda nganingmilu da seihā sāda leiya. Nawui eina awār mapokhuirang akha Proho athumwui khalei kazat kakar kachiva chili, nawui awār pokhuida nawui thangkhamei awār chi eina thānngasakmilu da seihā sāda leiya. Kakhaneli Varivara, thānda khalei athum saikorawui vang, athumli mili shephā sāngai reoreo kahaiya wuklung chi sangmilu da chiwui vangla seihā sāda leiya. Jishu Khristana okathuili kharā hi, ali shephā sākhavaiwui vang maningla, kha ana khangateili shephā sākhavaiwui vang kharāna kaji hila, athumwui wuklungli nana khatipsangmilu. Proho kathānana jida, ana shephā kateili shephā masāngaihai akhava, ithum Varivara nali shurlaga shephā masāmada leiya kaji hi phaningkhui ngasakda leiya. Kasā Akhava Varivara, mikumoli shephā kasā chi Varivarali shephā kasāna. Chiwui vang eina athumna sāda khalei longnao chi teolāk kahai ngasālapaiya, haklāk kahai ngasālapaiya, pangshap leilāk kahai ngasālapaiya, pangshap mashok kharara society ngasāsālapaiya. Kha Varivara nana athum saikorawui wuklungli shephā sāngai reoreo kahaiya ning wuklung chi sangmida, Kateowa chili sheba kasā chila Varivarāli sheba kasāna. Kahaka chili sheba kasā chila Varivarāli sheba kasāna. Varivarāli sheba kasāwui alungli, iwuina teomeiya, hina hakmeiya kaji maleimana. Varivarāli sheba kasā chi, mikumoli sheba kasā chi, Varivarā chili sheba kasāna kaji chila, nana athum saikorawui wuklungli atam kachida phaningungasakmilu da seihā sāda poda leiya. Chieina aruila ithumna kakathuma sāda athumwui vang, malung khanim ngarumsangmi khavai, hamsang kathei ngarumsangmi khavaiwui vangla seihā sāda lei kho. Kaphaning maungkashung, ichichāna sākhangai chili yaruina mashurmara kaji atamla leisālapaiya. Kha Varivarā nana athumwui wuklungli malung khanim, pheomi kathei, chummi kathei, hamsang kathei china nana ngarumsangmilu da seihā sāda poda leiya. Jishu Khristana akhalatta nemlāk eina hamkasang chiwui vang, Varivarāna ali tekmateilāk kahaiya ngasāngasaka. O Proho, nawui ming eina kapangkhui kahaiya kathāna athum saikora hilila, athum khalatta teolāk eina phaninglaga, hamsanglaga, chummilaga, khānglaga, nimlāk eina otram khangatha chiwui vang eina, Proho, athumwui ot kasā shongza khangakhui kakup atam chitharan, nana chuilāk eina khāngkāmida sokhami chi athumwui tungli tāshungmilu da seihā sāda leiya. Athumwui mangā eina khu reisangngaiya. Athumwui mangā eina church reisangngaiya. Athumwui mangā eina naongarābingwui mirin reisangngaiya. Athumwui mangā eina shimkhur khangachei khuirāngaiya. Athumna lan yang chikatlaga ot sāda khalei chiwui vang ningshiya. Proho, chieina ngasoda athumna ot sāda khalei atam hitharan nawui kazingramwui thangkhamei chi nana nganingranu. I sheba sāngai reoreo eina sāra kajiwui ningphanin chi sangmilu. Kala i kateowana da hamsang theilāk kahaiya ningphanin chi eina nali otram khangatha chiwui vang eina ithumwui ram hili, society hili nawui chingri kahai, nawui lumashan khami, nawui nganao khami, haksang khameiya, chuisang khameiya shongfa chi nana longrā ngasakmilu da, arui nawui mangāli nganingkā kahaiya nawui raobing saikora hiwui vang, narao ithumna ning akha sāda seihā sāda khalei hi, nawui kazing wungram pamli shākā kapaiya akhon kasā ngasakmilu da, Jishu nawui mingli kapona. Amen. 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 Ningshilāk haira. Ara, ithumwui next hi kuprāda lei kha thālala, hi matāranglakha ishiwui khararnaobing, khararnaobing nathumwui vangva kashak kazā ngarānmihaira. Chieina nathum ngairon eina shoklaga nashiwui shim chili shangla nathum shangpazā paihaora. Chieina nathumva phakazāli, phakazā ngarānhaokada khararlongwui mibing chiva shokmipaira, mathang mathang shokmihaolu. Mathang mathang shokmi, ara ithumwui pepa, ithumwui VA bingwui vang thuklāk kahaiya seihā sākhuikāra. Chieina, thāda pamshapda leikha pamlu, mapamkha thāda khak nathumliva, nathumwui vangva ngarānhaira. Chieina, khararnaobing chiva mathang mathang shonglaga nathumwui pamli shangpamhaolu, laga chili phanda pamhaora nashiva. Aruiwui session hi nathumli Ojā Ramyothingna rātamseira chiwuili phanda pamhaolu. Chieina ara ithum hi, ithumwui matailāk kahai iramwui khuwui vang seihā sāra. Chieina athumna shokmamanda leilakha ithumwui khuwui vang, pepawui vang, village authority bingwui vang ithum seihā sāsa. Chieina ithum love verse akha sāsa. 67, verse 1, only verse 1. Ithumwui ngalei hi Khristawui sāhaoda, shitsang ningsa, Ara iramwui awunga VA pepabingwui vang ithum seihā sāra. Chieina kachungkhala hili kapamhaira, hili awungawui, ithumwui village authorities bingwui seat hili mapamla ayarli leikha khanganing khamilu, nathum vang seihā sāmika. Thuka. Nathumna, nathumwui khalei pam chieina khanganing khamilu. Achingshongla ngayat pamda lei, chieina hishongla, kachāwui pamli pamsālala, cho, Taluinaobing, hibing hiwui vang ithum thuklāk eina, Varivarāwui Manglā Katharana ot sāmikhavai ithum athum vang seihā sāra. 1 Timothy chapter 2, verses 1 and 2. Rimeikapta ina pokhangai hina, kaja, kapolila, seihā kasālila, khangakaolila, kala ningkashi khamilila, mi saikorawui vang Vareli pomilu. Awungabing, kala pangshap kasingbingwui vang pomilu. Ithumwui pangshap singda khaleiya, talui mungda khaleiya, akhavābingwui vang, ithum katonga kachichāwui khalei pam chieina, athumwui vang, athumwui shong pāng katingkata seihā sāmisa, khonshokta seihā sāsersa. Chieina nawui ngalemli nganingda khalei chiliva, nanala pāng singchimilu, laga ithumwui local pastor na hiwui seihā kasā chi khuikhamra, kha katongana khonshokta seihā sāsa. Talui hili Varivara, mashun akui sākhavai, talui hi sākhavai, Varivara nana, thakpa awunga, village authority kapang sanghaida khalei chiwui vang Varivara nali ningshiko, nali ningshiko. Khamatailāk eina Varivara ri tabui tharan, na ming singna seihā sāda poda khalei. Varivara nana kaso kahai, kathānabing vang seihā sāmilu da hāngkabing aja Varivara hi sangmana seihā sāda lei. Matailāk eina Varivara, kathānabing hili, nawui kazingramwui thangmet, pangshap ungshungmilu Varivara. Varivara thānda khalei hili, khipāwui pangshap eina thānda khaleikhala, Varivara khipāna athumli appoint sākhala, kaji hi Varivara mathingrik, tazak eina theikhuilaga, Varivara, Proho Jishu Khristana nali appoint sāhaiko kaji hi Varivara, ningli wuklungli shakchit khuilaga, mashunwui alung chili, khamashung khangarong chiwui alung chili, Varivara, pheikang phangkhangda, tui matuida, machukda, yangda, thānda, Varivara, talui hi khangkā luishit ngasakkhavai, thānngasakkhavai, Proho Jishu Khristana ming singda seihā sāda poda lei. Athumli nawui sokhami, nawui pangshap tāshungmilāklu, Varivara. Varivara nali khayāshi khaiya Varivara kathāna, hangkhanao, awunga sāngasaklu. Varivara. Hakkhamahā, tharkhamatheng Avā Varivara, talui ngalei hi nana khamina. Ngalei hili phorda khalei thingna rahā, hili leida khalei sāyur vāyur saikora hi mungkhavai, kala ram hili leida khaleiya mibing saikorali mungkhavai, awunga, kala pipabing, kala VA bing, Proho nana atam athishurda shirin khamina. Awunga pipabing hi permanent na. VA bing hi atam atamwui nana somida kapang kasangna. VA bingli acting headman na thānlaga ngalei khamungna. Chiwui vangna Avā Varivara, ngalei hiwui mirin shimānhaipaishina. Nawui lukhamashan somi chipemmilu. Khu khamungabing sāphāphāhaipaishina. Khamang kazā eina shimānhaipaishina. Rekhabwui naobing, Jonadabwui mibing, naongarābing, ithumva mamangmana, cham mamangmana, athumli cham khamathā mimangda test sāki jira athumna ithum mamangmana. Avā Varivara chithāda athum ngatarlāk eina nganingshap khavai pangshap milu. Sinā lupā lanlila mangamar ngasakmilu. Yuishat yangshatla maleingasakmilu. Yes, Lord. Michang mikhai kasāla maleingasakmilu. Kha ngalei hi mashunglāk eina mathālāk eina mungshap khavai athumli pangshap milu. Makhanang makazang ngasakmilākalu. Kha Manglā Kathara pangshap chipemmida thangkhamei milu, mashun makhuimilu. Bichar kasāli nguihaipaishina, ngalei khamungli nguihaipaishina. Ngalei himangna khamung maningmana, Tangkhul katongalila ramramna nganingkālaga semkāda khaleina. Talui hi athum khalattana sāshimānhaipaishina. Kala Tangkhulnala yomhaipaishina. Proho, nana somida ngatarlāk eina nganinglaga Tangkhul katonganala yangkakā, Talui awunga, Taluiwui pipabing, Taluiwui VA bing da phap katā theikakhui chi leilaga, mibingnala khayākashi leikhavai, he Varivara somilu, athumli makhanang makazang ngasakmilākalu. Athum pingpangmeida otram thuikhavai, ram hi semkākhavai, kala ram semkakā eina ngasoda church hi makangmeikhavai, athumli Proho nana pangshap milu. Lukhamashan sokhami chipemmilu. Shiyan chikanla mathālāk eina ngākkhavai, Avā Varivara nana athumli chiwui theithang khamei milu. Shiyan chikan kāhaiakha china mirin kaikahaina. Proho nali matheithuakha mirin kupkahaina. Chiwuivangna shiyan chikan, ngaleiwui shiyan chikan mathālāk eina ngākda, ayaobingli mathālāk eina vāchu kashapa, vāshung kashap katonga chi vāshungkhavai, ngaleiwui reikasang haksang katonga chida athumna mathālāk eina mayanmilaga mirin ringkhavai somilu. Kala chithāda sāda athum hi nali katheiya wungnaobing, hangabing sākhavai, athum saikorali manglāwui theithang khamei, Proho nawui Bible li base sālaga ngalei mungkhavai soromilāklu. Chithāda sāda Avā Varivara, ithum katongana athumwui vang nawui mingli katongana akhon akha sāda vaoda khalei, aman saklāk kahai akhon ngasāda, athumwui vang haklāk kahai sokhami chipemkhui, ningli ringkaphā khamathān samphang ngasakmilu, ningkhul samphang ngasakmilu, ngalei mungkida khaleili ringphāmeida, mathāmeida, pingpangmeida, ngavengmeida otram thuikhavai, nali khukati hangwui ava ngasākhavai, ramwui kathāna ava ngasākhavai, nawui vang, khawui vang, church wui vang, khukatida, kayākha khukati, kayākha shi khukati haira khala, kayākha chara tāhaira khala, Avā Varivara, ngalei khamungbing hi chara tāngasakmilu, khukati ngasakmilu, kala nawui chichu khami charungli ngalei hi ngākda chingri eina leikhavai, reikasang haksanga kha ngasākhavai, athum saikorali somilu, kala athumwui shimkhur preiva naongarā saikora vāshungda nana somida, mirin kharing kharing ringkaphā, ngalei khamung ringkaphā chila machutkhuilaga chiashutda mirin ringda ringphā mathānda okthuiserkhavai somilu da, ithum katongana nawui mangāli akhon akha sāda vaoda khalei, poda khalei saikora hi Avā nawui kathar pamsā kānkhuimilu, Jishu Khrista ming chida kapona. Amen. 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 Ningshinaira, ara ithum Taluiwui Bible tamzatda khaleibing, Taluiwui mission field, Taluiwui mibing, apam ngatei ngateidawui mission field li ot sāzatda khaleibing, missionaries bingwui vang, evangelist bingwui vang, kathukli lapai, kachuili lapai, khanemli lapai, sākashi apamli lapai sāzatda khaleiya athumwui vang ithum sāsāra. Chiwuivang eina Taluiwui mission workers bing, Taluiwui Bible tamzatda khaleibing vang, ishiwui assistant pastor na sāsāmira. 1 Peter 2, verse 9. Kha nathum kapangkhui kahai miyur, wungnao sharva, kathara yur, Varewui mibingna, tangkhamangwui eina kahorli thanshokta, awui matakhak kahai kahor chi hāshok khavai nathumli hokakhuina. Saikora seihā sāsa. Talui ngalei hili pānda khaleiya ruichumnao saikorali leikashiya Kasā Akhava Varivara, Proho, na eina mikumowui alungli, Varivara, nawui tui tamchithei khavai, nawui shiyan chikān chi theingasaklaga, Proho na leishilāk kahaiya miyur ngasāchingshap khavai, Proho nana Talui ngalei hiwui eina nawui otram ngathā khavai, nana achālakha Levites naobingli hokakhui chithāda, Proho, ram hiwui eina mission wui ot sākhavai, Proho nana kapangkhuida aja, Proho ngatei ngatāda ram hilila, ram kānshoklagala ot sāzatda lei. Kala chili ngasoda Varivara, aja nawui otram ngathakhavai da, Proho, nawui tui tamzatda khalei khanuithot kayākhala Proho leida lei. Saikora hiwui vang Varivara nawui mingli ningshida masot chigatda lei. Proho, athumna arui otram ngathada khalei apam ithumna matheisālala, Varivara nana theiya, nana kapangkhui kahai chiwui alung chili, Proho manglā huikakhuili Varivara thuklāk eina nali hamsangda, nali seihā sālaga manglā kachungkha yuikakhui, Proho nawui raobing ngasā ngasakmilu. Kachikathāva Varivara, nali makatheiya yurchatwui alungli, ngaching ngachamlāk kahaiwui alunglila otram ngathada leira. Kha Varivara nana khamong shomida, chikathāwui alung chilila nana ngākmida, makaphā makhayā mibingwui einala kanmilaga, Jishu Khristawui pao chi hāshokda, Jishu nali makatheiya mi kachungkhala Jishu Khristali kathei samphang ngasakmilu. Kala Varivara, Proho ithum ngatei ngatāda otram ngathada khalei hiwui alung hilila, Proho ithumli phasā khamathāla ngarumsangmilu. Khipākhawui shimkhurli kakazā kakhanang leihaida, nawui otram khangathali mangāvāda Proho ningtongda mangathakapai kaji hila maleingasakhaila, otram ngathada khalei miphu saikorali Varivara nawui lumashan khami phasā khamathā chingri kahai ngarumsangmilu da seihā sāda kapona. Proho, khanuithot kachungkha tamzatda khalei hiwui alunglila ngakhaikhang kahaiya, Proho nawui rao shokngasakmilu da kapona. Varivara, Ezra kathā, Proho nawui tuili leishilāk eina pāshon pāthailaga nawui mibingli kasirmi kashapa, Varivara nawui raola shokngasakmilu. Jeremiah thāda Varivara, Proho, Israelwui Varivara kahāng makhanganāwui vang, nawui kashongta kahai chiwui vang, Proho chāra longtālaga wukkhanangda nawui mangāli, Proho pomi kashapa nawui raola shokngasakmilu da seihā kasāna. Kala Varivara Moses thāda, Proho mibingwui kachot kachāng theilaga, Varivara nawui akhon shāda, nawui nana sālu kaji chi shālaga, nawui mibingli thānkashapa nawui raola Varivara shokngasakmilu da seihā kasāna. Hosea kathā Proho khalattawui mirin eina Varivarawui leikashiwui message mikashapa Varivara nawui khanuithotla theingasakmilu. Nehemiah kathā Varivara, Proho awui ram, Proho Jerusalemli mai ngareiunglaga phākhokai kahai, Proho sākazamser kahai chi theilaga i ungsemkara da Varivara, Proho chiwui vang wuklungli ngasheilaga chāra tālaga hankhaunga kala semka kashapa khanuithot, Varivara nawui tui tamzatda khalei, vision leilāk kahaiya, Jishu Khristali machut kazakzak kahaiya, machapyang kahaiya, kala Varivara nana kharā kazatzak kahaiya, Proho khanuithot kachungkha shokkhavai, Proho nawui lumashan khami chi tāshungmilu. Rārāda khalei atam hitharanla ithumwui alungli ordained minister la Varivara chungmeida shokda, Proho ithum Tangkhul luiram hili aja talui hirikhawui eina pastor akhala maleila leida khalei, maishilāk kahai thāda leida khalei hila, Proho rārāda khalei atam hili khanuithotwui alungwui hiwui eina Varivara nawui church bingli vālaga nawui yao homshapki kaji, chikathāwui dedication khaleiya, calling khaleiya nawui rao kachungkhala Varivara shokngasakda, aja Proho ithum maikashi thāda leisālala, rārāda khalei atam hitharan aja ithumna seihā sāsang kahai hiwui vang eina Proho khanuithot kachungkha nana semkamida, makanglāk kahaiya kazanna raikhai sāda Varivara nawui luiramli manglā kachungkha huikhuishapkhavai, Proho ithum mission workers bing, kala Proho ithum tamzatda khaleiya khanuithot saikorawui vang, Proho nawui sokhami tāshungkhavai, Proho Jishu Khrista nawui ming singda ithum saikorana nali seihā kasāna, nana khuisangmilu da Jishuwui mingli kapona. Amen. Amen. Ningshilāk haira. Ara ithum ayarli tamzatda khaleiyabing, ayarli pamda khaleiya marimnaobing, taluinaobing, ayarli tamzatda khaleiya, kala ayarli ot sāzatda khaleiya shimkhurbing, katamnaobing, nathumwui vang seihā sāra. Chiwui vang eina gari thao sālala, office li leisālala khalei pam chili minute kashokhawui vang, nathumwui vang seihā sākhami atam tharan, nathumnala ngasāmlaga, seihā kasāli ngarummilu. Seihā kasā hi India kānshokda, kala Talui kānshokda leida khalei nathum katongawui vangna. Jeremiah 17, verse 7. Proholi shitkasang mi chi sokhamina. Proho awui chihānkhavaina. Nathumwui leida khalei pam chili chihānkhavai chi ramlim pamlala ot sāzatda khaleibing chi Proho nathumwui chihānkhavaina. Nathum katonga khalei pam chili tara pamli lingsangkahaiya thingrong thāda, kharda atheila matheida, kala atam atamwui lungli athei kachungkhala matheiranu, thingnala pukatā mangvāla thingnā matekzim kaji thāda Varivarana nathumli mayonmiranu. Hiwui vang Ojā Ransingna seihā sāmira. Seihā sāsa. Sāshap pangshapna pemting kahaiya apam kachida khaleiya Varivara, namingli ningshida masotmida lei. Taluinao ram kānshokda, Tangkhul khaung ateiteidali panda khalei, Imphalli, Dimapurli, Shillongli, Delhili, Mumbaili, Chennaili, Bangaloreli, Hyderabadli, kala India apam ngatei ngateida Proho pamchatserda lei, tamchatserda lei. Langmeida ayar foreign ngaleili Proho ot sākazat, lairik tamkazat tarākha lei. Athum saikorana Proho nali chihāntitda, nali ngayintitda, mirinli okathui kulakshi apong saikora eina Proho nana protect sāmichinglu. Naongarābingwui vang eina ava avā wukkhananglāk eina ringda khalei ava avā chang sākhala Proho, naongarābing chilila nawui manglāna ning ngateikhui ngasakmilu. Nishāna tukkhui kahai naongarā chang sālala, ava avā chang sālala, Proho narkahai chiwui eina nana aja Talui rebuilding hili mi avāvawui shitkasang phaklang kaikahai chi semkaluishit ngasakmilu athumlila. Avā Varivara, otram ngathuda sipai sāzatda ayar ngaleili posting tāzatda khalei mibing, government li ot sāzatda khalei, central government li ot sāzatda khaleibing saikoralila Proho ngakhaikhang kahai mi ava sāngasakmilu. Raipamli zatlala Proho nana athumli protect sāmilu. Nawui kazingraona sentry sāmilu. Varivara, Taluinaona matheimada sipai sāda cham mangzatda zatsākha, Avā, ajawui hili phaningkhui ngasakta, hikathāwui eina Proho Varivara nana khalāmida, mirinli khamashung khangarong eina nali khorumda okthuithei khavaila Proho nana somilu. Avāva, ava tarākha Proho nawui vang nganingda khaleibing chilila pingpangmeida otram ngathu khavai somilu. Kala otram mangathurarla Proho Varivara backslide sāthuikahaibinglila Proho revive sākhui ngasakmilu. Naongarābing lairik tamzatda khaleibing saikora Proho nawui huikhamiwui ringkaphā chi samphangda, athumwui katam kashu saikoralila Varivara nana ngachonmilu. Mina yangshida, yuishida sāzat sālala, Avā Varivara, nana nganingmichinglu, nawui kazingraona nganingmichinglu, Proho. Tara khanim pamli kaphora thingrong thāda, anā matekchim kahai chithāda, Proho, kazing kanglala makhanganga thingrong thāda, athei tarā matheida Proho, nawui ming tekmatei ngasakmilu. Taluinao apam ngateida leisā sālala, Avā Varivara, nawui leikashi chi mi saikora tungli zangmida, chingri kahai, leikashi khokkha kasā chi leingasakmilu. Proho, athumli nana somida, ramwui vang concern sālāk kahaiya mi avala sāngasakmilu. Church li concern sālāk kahai mila sāngasakmilu, Proho. Kala shangnao, meiphung, chinaongarālila concern sālāk kahaiya mi avāva sāda, Proho, ram ngateida, apam ngateida pansālala, nawui leikashi china Proho kuinammida, chinaongarāwui leikashi chi mashimān ngasakmihaialu. Ramnao kasāwui ringkaphā chi leiching ngasakmilu. Talui church wui yaonao sākhangarumwui ringkaphā chi leiching ngasakmilu. Talui church wui yaokahomali Proho phaningungching ngasakmilu. Proho athumwui ning chi Taluili mangareithui ngasakhaila, nawui Manglā Katharana athumli shirenmida, kala Proho nana nganingmida, okathui hili kachichāwui talent singlaga otram ngathāda khalei saikora hi success sāngasakmilu. Kashāngalila, kachāmalila, kathemalila, khangachannalila, Proho nawui leikashi chi ngaraichāda tāshungmida somilu da ithumli ngatangkhamiya Jishuwui ming singda seihā kasāna. Amen. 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 Ara ithum hi, ithumwui Taluiwui yorla, kala Taluiwui son-in-laws bingwui vang seihā sāmira. Those who are online, please listen, son-in-laws of Talui. Wherever you may be, we are going to pray for you. Chiwuivang eina yorlabing, nakharabingli, kachipa meili nathum leikhala, nakharabingli, leida khalei apam chili pāngsingkhuilu, kala ithum nathumwui vang seihā sāmira. Isaiah 58, verse 11. Kala Prohona nali thānmishonda kaphā otyur eina nawui ningkachāng ningyāng ungngasakra. Kala nawui arakui makang ngasakta, na tara chaikhamiya yāmkhui thāhaora. Tara makathenga urawui tara thāhaora. Amen. Cho, hucha te arsan na. Nana leishida ramli hithāda ithumli semkakāwui atam samkaphang ngarumkhangasak eina ngasoda, ramli pharāsanglaga okathuili ithum saikorali, mikumo ithum saikorali kachichāwui roshu khami chiwui athishurda, ram kānshoklaga, ram khangateili vāokthui kahai, vāpānthui kahaibing saikorawui vang arui atam hitharan, Talui church member ahupvana kui mashunzanglaga Varivara ithumwui khakahao, ithumwui sāngasak khangai, Prohona mingsingda poliushitda lei, nana khangahān kāmilu, nana khashāmilu da chiwui vang seihā sāda lei. Proho mikumowui khakahao katang mangavāmana, kha ithumna kahaomeikap kajipava, Varivara okathui hili na mazangla maringpaimana, nali matheila ithum mikumo maringpaimana, na mazangla ot mangā kakhui atam tharan Proho mavāshungrarmana, na mazangla Varivara shimkhur semkakā atam tharan Varivara rot khamarāda shimkhur, chingri kahai shimkhur masemkāla Proho ringhaowa. Chiwui vang eina ithumwui kahaomeikap kajipava, ramwui eina kānshok haisālala, yorlabing china Varivara nali theida, nali ngavapda, Varivara ringshap khavai, agaharali, naongarāli phāwui katheiya, phāwui katheiva mi akha ngasā khavai, Proho nawui ngachonkhami, nawui ngasokhami tāshungmichaolu da ithum saikorana kui mashunzanglaga seihā sāda lei. Varivara nawui ngasokhami, nawui pangshap singda, ram chili kapān atam tharan Proho, Talui pāva hi, kharā hi tanlāka, aling tanda lei da khangacheka mi mangasā ngasakhaila, Talui pāvawuili Manglā Kathara zangda lei, awuili kaphā sākhangai zangda lei, awuili tamkhui shukhui kapaiya zangda lei kaji hi ngachek khavai, kala mibingna kahao khavai, Proho nawui ngasokhami, nawui ngachonkhami chi yorlabingwui tungli tāshungmichaolu da chiwui vangla seihā sāda lei. Roshu kaphāli Proho phāyon haokada nali makatheiya miyurli, nali makatheiya mili vāpānthui kahaila leikapda leira, Proho Varivara. Chithāi sālala, awui otsak eina, awui chānhān eina na theiranu kaji hi narao ithumwui kakahaona. Kala Varivara ngateida okthui sālala, dharma ngatei sālala Varivara awui otsak khamathā chieina shimkhurli, agahara, naongarāli, nali houng kashapwui pangshapla sangmilu, kala ithum saikorawui kakahao chi Proho nali kapokho nana khangahān kāmilu da chiwui vangla seihā sāda lei. Varivara thaokhong matheingasakmilu, yang Proho nana ngarumsangmilu, lan nana ngarumsangmida, Proho lanla yangla pangshapla nganangtap eina okathui ngasākhavai Proho athum saikorawui tungli nawui sokhami, nawui ngachonkhami chi tāshungmichaolu da ithum saikorana ithum morei phunglāk sālala Varivara ramwui eina kānshoklaga ram khangateili vāpānthuikahai athumbing saikorawui vang Proho nawui ngayurkhami, nawui ngasokhami chi tāshungmichaolu da chiwui vangla seihā sādalei. Proho okkapai mirinla samphangngasakmilu da chiwui vang seihā sādalei. Gaharli nganao theilāk eina nganaoda gaharana lumlāk eina khanganao ngasākhavaila Proho athum awui tungli nawui theithangkhamei awor ngarumsangmichaolu da chiwui vangla seihā sādalei. Aro azābing, naongarābingnala avawui khamathā yangkālaga Proho khamathā chi tamkhui shukhuida Proho kharing ngasākhavai naongarābing, aro azābing saikorawui tunglila Proho nawui ngasokhami tāshungmichaolu da chiwui vangla seihā sādalei. Ot mangā hi okathuili ngatei ngateihaokida, kachikathā shimkhurva katam kashulila zatsālapai, kachikathā shimkhurva raipamli kazat shimkhurla ngasāsālapai, kachikathā shimkhurva rot maratlāk eina okathui ngasāsālapai, kha chithāi sāi jilala Varivara nawui ming kasing eina kala nali ngareikhaung eina chingri kahai mirin samphangngasakmida, kachichāwui ot mangā chi tācham tāram eina sāda ungshung vāshungda sākhuida, Varivara nawui sokhami shānkhui katheiya shimkhur ngasākhavai, naongarā ngasākhavai Proho nawui sokhami, nawui ngachonkhami chi tāshungmichaolu da arui atam hitharan ithum ahupvana kuimashun changlaga ithumwui kakahao kala ithumna sāngasakkhangai chi Proho, Proho Varivara naming singda kapona. Naming kasing eina nawui ming china khayui ngasāchingranu. Amen. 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 Ara, Taluiwui naoshinaobing, Taluiwuili pharāsangkahaiya mi apam ngatei ngateida civil service exam kasāranu, NEET, doctor tamkhavai exam kasāranu, JEE engineering tamkhavai kasāranu, SSC competitive exam sākhavai da apam katei ngateida leida khaleiya Talui kānshoklaga exam preparation sāzatda khaleibing, bank wui ranu, doctor sākhavai ranu, engineer sākhavai ranu, civil servant sākhavai ranu, apam ngatei ngateida leida khaleiya Taluili leida Taluiwui mibing, arui ngathor atam tharan nathum piliga pamli khala matheimana atamwui khangacheiva athishurda, kha nathumwui kapam apam chili nathumna exam prepare sāda khalei, nathumna saklāk eina exam prepare sāda khalei chiwui vang Varivarana somiranu. Arui ngathor atam tharan nathumli, nathumwui vang Ojā Ramyothingna seihā sāmira, kha ana seihā masāranglakha nathumli hāngchiphun khangaiya Bible verses naolengna pāshokmira, kachichāwui khalei pam chili table li pamsālala, khikhili pamsālala, nawui yapang chi nawui amathikli haimilaga ili Varivara seihā sāmidalei kaji chi phaningungda Varivarana somiranu. Matthew chapter 6, verse 33. Kha rimeikapta nathum Varewui wungram kala awui khamashung khangarong chi phārifalu. Chithākha saikora hi nathumli ngarumsangmira. Amen. Ithumna ningli ngarummilu, ina seihā sāmige. Avā Varivara, aman kasak atam hi nana khamiwui vang ningshinaye. Violet Pasiwui team na hithāda Talui khu hili concern leilāk eina yang atam lan chisotlaga rungrāda khalei meeting hili arui ngathor hi rinchit eina sermon la mangavāla ram hiwui needs identify sālaga nawui ming singlaga intercede sākhami atam leikhangasak vang ningshinaye. Arui atam hiva ithum katongana ningkhok sāda leilaga particular sālāk eina ram hiwui khanuithotbing, katamnaobing exam thāda khaleibing vang seihā sākhami atam, Varivara, nana khanā sungmilāklu. Talui hili nana leishida lei chiwui amachut akhava ithumna theikhui kapai Tangkhul khu hi akhali kathem khayā kalāka officer kachungkha nana ram hina sokkhangasak hina, Varivara nana ram hili leishilākda lei kaji ithumna machutkhui kho. Chithākhamei eina Varivara aruila shokrāda khalei khanuithotbing hili nana manothāmana, nana leishimida lei chiwui amachut hi naongarābingna exam thāda khalei hili nana lumashanmida nawui favor tāsangmilaga, Yes, Lord. Exam kachungkha shoklaga, khayā kalāka otpam kachungkha samphanglaga, ram hili, Talui khu hili, church hili Varena leishimida leiya kaji hi machutkhui ngasakmilāklu. Varivara, nali makathei mibingva kachichāwui kathem eina nganurkhuilaga, athumwui kuingatok, athumwui kathem chieina otpam samphangai. Kha Vareshinao ithumbingli nana condition mathālāk eina hāngmihaida lei. Chiya khikhala jiakha Matthew 6 wui 33 li pākashok thāda, khikha rano, Varivarāwui wungram chi phākhari tharan mang chili, nana ithumli khamong sominaora, nana ithumli ngarumsangminaora kaji hi ningli sapsangtitlaga, Taluinaobing, apam ngatei ngateida nali seihā sālaga, exam thāda khaleibing, Varivarā, iwui mirin nali surrender sāhaifukai kaji hi wuklungli commitment khuilaga, athumna nali surrender kasā tharan, nawui favor athumli tāsungmilaga, otpam Varivarā, athumna kahaoda khalei, athumna hotnada khalei chili nana khamong sokhami ngasālākranu da seihā kasāna, Varivarāna khalumashanmilāklu. Athumnala athumwui best effort nali milākranu. Kachot kachāng khānglaga, ringkaphā lumshilaoli mangahomzatla, Varivarā nali yangkālaga, nali kangkalaga, seihā sālaga, nali honor sālaga, Varivarā hotkhananana lumashanmida, sāpaisi kaja Varivarā kum 2024 hili, nana lumashanmida, khayākālāk kahai otpam, ithumna kahaoda khalei otpam, khayākāmeikap chi UPSC exam, civil service exam la crack sākashappa chikathā kumla khangasāngasakmilāklu. Nana khalumashanmida, ithumna arui katongana ning ngarumda leilaga, narao ina Jishu nawui ming singda seihā kasā, nana kahānkāmida, Varivarā kum hili, Talui Baptist Church wui members, khayākakā otpam samphanghaowa kaji hi testify sākhavai nana khangachonmilāklu da seihā kasāna. Mayang ngaleili apam ngatei ngateida zingkum phangā tharā lan kachunga tinglaga exam thāpamlaga aruila mashoklaga leida leiakha, athum reconsider sāranu, khayon khi leihaodo, ithumwui hotkhanali vāthaoka, Varivarā nali surrender masāthuka, maningakha Varivarā, nana ithumwui calling matheirarla, ithumna masamphangran otpam ithumna ngahomhaoka, reconsider sāranu, kachichāwui talent, kachichāwui gift, kachichāwui capacity athumna Varivarā nali seihā sālaga, ithum kachili yonhaodo chila machukkhuilaga Varivarā, nali surrender sāchaolaga, achikum hiva, ithum katongana ning ngarumlaga nawui ming singda seihā sāhaoda, nana khalumashanmida, otpam kateoranu, kahakranu Varivarā, kachichāna samkaphangran, deserve sākharan otpam chi nana samphangasakmilu. Kala government sector mangli maningla, private sector lila Varivarā, athumwui, kachichāwui tamkhuikahai athishurda kaphā otpam nana ngahānkāmido, otpam kachungkha ngarumkasanga kum ngasāranu. Chithāda sāda Varivarā, ramnaobingna otpam hili nganingkakhuina maram sālaga, athumna nali miran tithes church li ungmilaga, church wui income la chungmeiranu. Kala church hina Varivarā, nawui vangda pingpangmeida, mission ot mangāla chungmeida kasā chikathā church ngasāranu da, ithumna ning ngarumda leilaga Jishuwui ming singda Avāli sokhami kala pangshap kapona. Amen. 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 Ningshilāk haira. Ara ithum matailāk eina Taluili leida khalei addiction, zamkhor mangda khalei runo, khaini shaida khalei runo, morsapda khalei runo, makaphā makhayā chili addict tākahaiya, zamkhamang mang maningmanei, khaini kashai mang maningmanei, kha mor kasapli runo, makaphā makhayāli runo, makaphā Varivarāna maningkachāng ot chili ngaphummeida mayamshokrarmada khaleiya, chibing vang ithum seihā sāra, chieina love verse akha sāra. Love verse akha himang sālaga ithum seihā sāngarumra. Chieina naolengna, 35 verse. Just thāda verse 1. Hila to. 209. 209. Ithum katonga nganingkāda sāsa. 209. Verse 1. Proholi khorumlu, haida kakhanang tharan. Haida kakhanang tharan. Nawui kapo khuisangmira. A nali nganailākda lei. Matthew 26, verse 41. Ngasharlu, mapihailu, kala nathum kasuili matāzangkhavai seihā sālu. Manglāva sāngai kachangkhatta, kha asāna ngazanhaowa. Ithum katonga, arui ngathor, addict tākahaiya, Chamla mamangla mapamkapaiya, cham mayorla mapamkapaiya, khaini mashaila mapamkapaiya, Varivarana maningkachānga tui matui, ning phaning maleila mapamkapai katonga hi Varivarawui lumashan khamiwui mangāli Varivarana khuithuimihai khavai, kala kachak khalatta nganinglaga makaphā kachipi chili ngasungshapa pangshap sangmi khavai ithum seihā sāsa. Ishāvā Varivara Jishu, nali ningshida mararmana. Hallelujah. Oh, hallelujah. Ishāvā Varivara Proho, taluili leida khaleiya chāmmang haowa, khaini shai haowa, ya Varivara li haowa, morsap haowa, ram kai ngasak haowa, kachi kachungkha leilaga Varivara addict tāhaida, masāngmara jila hāngkahai, makathara manglā, nawui pangshap maleimana. Chiwuivang eina arui ngathor atam pung hithāna, cham yorda khaleiwui addict, cham mangda khaleiwui addict, mor kasāwui addict, khaini kashaiwui addict, mai kachi kashaiwui addict, Varivara hi nawui ningkachāng maningmana. Ya Varivara, moreina, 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 chiwuivang eina arui atam pung tharan, Varivara lumashanmilu, lumashanmilu, lumashanmilu. Hi Varivara nawui eina kharā maningmana, chipeewui eina kharāna. Chiwuivang eina arui atam pung tharan, Jishu naoming singda sākha sā atam tharan, makaphā makhayā chipi chili chipa pangshap chi ithumla heirormilu. Hallelujah, hallelujah. Oh, rikhandara para. Oh, rikhara para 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 para, shakhara para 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 para. Oh, rikhara para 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 para, shakhara. Hallelujah, rikhandara para para para, shakhara para. Oh, rikhara para para para, shakhara para para. Oh, rikhara para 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 para, shakhara para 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 para. Oh, rikhandara para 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 para, shakhara para. Oh, rikhara para para, shakhara para para para, shakhara. Rikhara para para, shakhara para, shakhara para para para. Oh, rikhara para para, shakhara para, shakhara para. Para para para, shakhara para, shakhara. Oh, rikhara para para, shakhara para, shakhara. Oh, rikhara para, shakhara para, oh, rikhara para, shakhara. Rikhara para para, shakhara para, shakhara para para, shakhara para para para, shakhara. Oh, rikhara para para, shakhara para para para, pa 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 pa, shakhara. Makathara manglā, arui ngathor atam pung hitharan, Jishuli shitkasanga naobingna nganingkāda seihā kasā chi nana theiya. Jishu, nana theihaira. Makathara manglā nana shāhaira. Arui ngathor atam pung tharan Jishu Khristawui ming singda nana okathuili kharā hiva, likhavai, shaothat khavai, sākathan khavai kharāna. Kha Jishuva pemting kahaiya mirin mikhavaina. Varivara ningshilāk haira, arui ngathor atam pung tharan makathara manglā, cham yorngasakda khalei manglā, cham mangngasakda khalei manglā, khaini shaingasakda khalei manglā, kala mai kachi shaingasakda khaleiya, morsap khangasaka manglā, phaning phaphangasakda khalei manglā, tangkhamanga manglā, kala kazāngasakda khaleiya manglā, makathara Varivarawui eina makharā, makathara manglā saikora, kaikakngasakda khaleiya manglā, michang kasā manglā, makathara manglā saikora chi, Jishu Khristawui ming singda, nali kha kasona, nawui pangshap maleimana, Jishu ming singda nawui pangshap chi thuihaolu, zathaolu, shimānhaolu. Varivara, Jishu nana okathuili kharā hiya, Jishu Khristana okathuili kharā hiya, makaphā makhayā chipeewui pangshap chi sākahai khavaina, sākacham khavaina. Chiwuivang eina Jishu, arui ngathor atam pung hitharan, naraobing, nawui naobing, nali leikashiyabingna nali seihā kasā khuisangmida, makaphā makhayā pangshap chi shimānhaoranu. Cham khayora chinala, khamanga chinala, mor kasāpa chinala, khaini kashaiya chinala, makathara manglāna ot sāda khalei chinala, ning ngateikhuida Varivara nali hamkasang atam khuimida, Varivara nana pamkhuimilu. Mi avavali Jishu nawui ashee eina furarmilu, ara tung eina thuilaga, azing tāshungda taluili panda khaleiya, kala taluiwui ram eina kānshoklaga, Proho, nawui maningkachāng otli ngaphumhaida addict tākahai saikorala Varivara lumashanmilu. Ishāvā Varivara, na ithumli leishilāka. Proho mi kachungkha leida khaleiya khipākha nana maningkachānga aja sālaga maringngaimana, kha mararmada khalei chili pangshap ngarumsangmi khavai arui ngathor ithumna seihā sāda kapona. Varivara, nana maningkachāng ot sāhaida chapda khaleibing chila chārummit mihaolu. Nana maningkachāng ot sāla ringhaoda kaikakda khalei chila nana semkāmihaolu. Nana maningchāng ot sāhaida makui nana lingda khalei chila lumtur eina nganaomilu da kharinga Jishu naoming singda seihā kasāna. Jishu naomingna mashimānda tekhamatei sāchingranu. Amen. Pammilu. Ara ithum khanimang vātdalei, naoshinaobingla phazat, phakazāra, arui kharar longla zatleira, ithum hi kuplaga shokvai sāsa chieina nathumna khanglaga nathumna pammida khalei ningshilāk haira. Ara talui hili kazāda khaleibing, talui hili kachungkha kakazāla leiya, ayarli pamzatlaga kakazāla leiya. Kakazā katonga hi ithum arui ngathorva khokkha sāda ithum kakazānaobing vang seihā sāra. Chieina Jeremiah 17 verse 14. O Proho, ili raimilu, chieina i raihaora. Ili huimilu, chieina i kahui samphangra, kaja na iwui masotna. Amen. Chiwuivang eina taluili leida khalei kakazābing ranu, taluinaobing yarli pamda kazat ngahānzatda khalei ranu, pamzatda khalei apam chili kakazā saikora chinala seihā khali ngarummilu. Khanong kharei sāmida khaleiya, ithumli kasā Akhava reikhamataiya Proho, nawui mingla chimei reimeiching ranu. Aja Talui khui hiwui vang, Talui Baptist Church wui vang ngakhai khangkahaiya zimiksho, Proho mirinli masamphanglākrang kaja zimiksho, ithum apong ngatei ngateida Proho nawui mangāli seihā sāmi khangaroka atam, aman kasaka mirin samphang khangasaka Varivara, nali ningshiya, ningshichingra. Proho ithumwui mirinli Varivara nana phasāla manglāla mathāsek eina semmihaiya. Kha mikumo ithumna Proho nana maningkachānga mirin chiwui alungli chāphāphā mangphāphālaga phasālila khangashaiya, kachot kachāngla samphanglāka Varivara. Hikathā Proho mikumo ithum mirinli kakazā kakhanang samkaphang hi mikumo ithumwui mirinlāka dala Proho shānkhuida Proho nali ningshiya. Aja zimiksho matailāk eina Talui khuli leida khaleiya Proho, Taluinaobing kazāda khanangda khalei, ram hili khalei ranu, ayar ngaleili khalei ranu, athum saikorawui vang Proho ithumna ning akha eina, wuklung akha eina Proho raimi khavai nawui lumashan khami poda lei. Varivara athumna kakazā hospitalize sāda khaleila leira, shim hili kakazā bed li ngahuilaga khaleidala leira. Varivara nawui pāngthei kharei china sāchumida, nava raikhamiya Varivara lāka kaji chi athumnala shānkhuilaga, kakazā kakhanang kayākha samphang sālala, Proho ning mateolākla Proho nali yangkālaga, nali chihānlaga, Proho phungkashap krush chila mida, Proho athumna kakazā bed li ngahui sālala, Proho nawui matakhak kahai nawui leikashi chi athumwui wuklunglila shānkhui ngasakmilu. Kala Proho ithumwui seihā kasāva, Proho nava masākashapa, masākharar makhaleiya Varivarana. Chiwui vang eina he Varivara nawui pāngthei kharei china kazāda khanangda khalei mi kachivawui kakazā apam chili sāchumida, kharai khavānla samphang ngasakmilāklu. Kachiwui vang khala kaja Proho, nava raikhamiya Varivarana, nava huikhamiya Varivarana. Chiwui vang eina he Varivara, arui pung atam hitharan kazāda khanangda khalei mi kachivawui tungli nawui leishi khami, nawui lumashan khami, nawui mik kharei chi athumli sāchumida, kharai khavān samphang ngasakmilāklu kaji athum vangla seihā sāda lei. Mikumowui okathuiwui doctor bingna marairar chakshi haora, chot haora chi sālala, Proho nawui vang sakna kahai maleithuda, nana raikhami chiwui mangā eina, he Varivara nali mashitkasanga miyurbing chinala nali ngareiungda nawui sāshap pangshap tekhamatei chi theiranu, kala nawui mingli masot chikatranu Proho, chi seihā sāda lei. Langmeida hi Varivara. Okathui phasāwui kazāt mang maningla, talui khurli leida khaleiya Varivara, manglā kachungkha, manglāwui kazātla, ningwui kazātla, moreiwui kazātla pemthu pemtaida lei kho Varivara, napāngli horsangda lei. He Varivara, raimilāklu. Ningwui kazāt kazāt haida, ning mamathānrarla okthuida khalei mi kachungkhala leida lei. Moreina shiren shānhaida, khamashunga mirin chila matheila pungapālaga, kuingayit zatda khaleiya mi kachungkha leilāke, he Varivara. Arui chibung atam hitharanva Proho napāngli horsangda lei. Mirin saikora chi Proho nana khalatta mihaolu. Kazāda khanangda khalei maphung kharara otphun saikora chi Jishuwui pheichingli khuitāda Proho raimilāk haolu, chi hi nawui mingli seihā sāda lei. Proho leikashiya Varivara, lukhavashanna pemting kahaiya Proho nawui mingli seihā sāda lei. Zingkum hiwui alungliva Varivara, kachot kachāng phasāwui kachot runo, manglāwui kachot runo, ningwui kachot runo, makaphā makhayākayāk khalei sālala, Proho saikora chi nana vāngasakmihaida, kathi kasāla kazā kakhanangla suitāmei haoruno. Kala he Varivara, zingkum hiwui alungliva zatvākida khalei taluinaobing, Proho, taluiwui thingna rahāshaida, taluiwui zat zāda, taluiwui tarum mangda khipālikha mamuilāk karuno. Kha Proho Manglā Kathara nawui kashak kazā chi zākhuida, ithum mathān mareolāk eina ning akhawui alungli Proho okthuirumke, nali otram ngathārumke. Ithumwui mirin Proho nana chuikāngasakmilu. Ithum leishingarok haoke, Proho maleikashiwui kazāt chi Proho shimānngasakmilu. Nawui leikashiwui kharu chi masuihaida, taluinaobing khararnao eina thuida angangnao tāshungda, ithum khokkha yangkasāda katom ngarokda, ithumwui kazāt saikora vānkatai, suitak, suitak, suikatā zingkum, chihokatā zingkum ngasā ngasakmilāklu da, saikora hi ithumwui kazāt raikhamiya, ithumli huikhamiya Proho Jishu Khristawui ming singda seihā kasāne. Amen. Amen. Ara church vang seihā masāranglakha ithum matailāk eina taluili leida khaleiya rameinaobing, vahangnaobing, marānaobingwui vang, kala nao maleimada nao leikhavai thuklāk eina poda khaleibing, nao masamphangrarmada khalei naowui vang, Varivarali seihā sāda khaleibingwui vang, marānaobingwui vang, vahangnaobingwui vang, rameinaobingwui vang ithum seihā sāre. Bible verse hili pei sālaga Varivarana ngashitkahaine, ithumwui vang seihā sāra chiwui vang eina Barnabasna hi seihā sāthanmira. Bible chi. Hila, hila, vang. Hila. Matthew chapter 7, verse 7. Polu, nali mira, phālu, nana samphangra, shaolu, nali shomira. Chieina nawui ngalemli vahongnao leikha, marānao leikha, ava, kito, rameinao leikha, nawui apāng chi kating vāmilu. Ina seihā masāranglakha, James wui lairik akha, verse 27, James chapter 1, verse 27. Varivara kala Avāvawui mangāli kashenga kala khamakhao makhalei dharma chi marānao eina rameinaowui kakhanangli yangkhami, kala okathuiwui khamakhaoli makazang hina. Marānaobingwui Varivarali, rameinaobingwui Varivarali, vahongnaobingwui Varivarali, arui ithum seihā sāsa. Proho Varivara, mikumowui mirin hi nana kharin leilaga okathuili kachipamna. Leikhayā kashāng, kathem kharei khangamla kachungkha lei. Kha Varivara, nawui ming tekhamatei phongshok khavai da rameinaolila okthui ngasaklākda lei. Marānaobinglila Varivara nana okthui ngasakda lei. Vāhongnao dala Varivarana ngavā ngasakda lei. Hi nawui eina kharāna da ithum shitsang chaowa. Kha okthuida khalei okathui hili ringda leilakha, mikumo akha sāda chihānkhok kahai, phaninglala phaningsang khavai makhalei, ngakaolala ngakao khavai makhalei thāda, nothā kahaiya ava avāna naongarābing mangli nothāhaida nawui ngalemli ungthui kahai. Proho, athumwui mirin hi phaningakha ngasheimināya. Harvana harnaobingli thānzatda leilakha, khalangna rātakthui kahai eina harnaobing china cheo cheo kakhong thāda naongarābingna kachap khon, nana mashāmi khalei shāmilākda leira da shitsanga, Varivara. Rameiva china gahar maleimada, chānphei chānsā khavai maleila, gaharawui pāngla sā, gaharawui pheila sā, avawui ot ngarutla phung, avāwui ot ngarutla phunglaga, makharar tharan, khangathum makali seihā kasā tharan, ya Varivara, na mashāmi kachang khalei. Ithumwui shitkasangliva na shāmida lei da khuida lei kho, Varivara. Athumwui Varivara chi ina da Deuteronomy wui lairiklila hāngkahai. Athumwui wuklungli ringngasakmi kachanglo, Varivara. Vāhong akha sāda, preivawui sheba ngathor kachida, ngashun ngayā samphang sālaga, leiyālāk eina, ringphālāk eina leikasā. Preivana nothā kachang haoda, akhalatta chā mamangkhui kathei, sheba masākhui kathei, preivana phakphi zangura chiakha, kachon ngavai sangmila lumkhangasak, lumsang khavai maleithuda, ya Varivara da yangkalaga, seihā kasā, nali khangakao mashāmi khala chang, shāmi kachanga da shākhui kho, Varivara, ithumwui seihā kasā kasāda lei. Chiyākha kaphā Varivara, avana nothāhailala, na kashimānna ava china nothāhailala, Varivara, iva manothāmana da hāngmi kahai tui chi phaningunglaga, saikora chiwui vang nganingmichingda leida shitsangda, Proho, ithum ning khangamong maleilākla, shitkasang kachihān akhawui lungli seihā sāngarumda lei. Athumwui wuklungli vāzangranu ithumwui seihā kasā. Kala Varivara nawui tuina hāngkahai thāda, marānaobingwui, rameinaobingwui, vāhongnaobingwui mirinli, athumwui khamashung khangarong chi phayat khamiya church kasāra da arui ngathor nganingkakā church kasā ngasakmilu da seihā sāda lei. Athumwui mashun makhui masākhamang mimara. Athumwui mashun makhuiwui vang nganingkara kajiya, khawui kathāna, khawui kashura ngasā ngasakmilu da seihā sāda lei. Proho, athumna khangakao, athumwui khavāt yangmi katheiya khongnaila ngasāngaida leiya. Athumwui makathuk chili ngachon khangaiya ngasotnaola ngasāngaida leiya. Proho ithumli khalumashanmilu, kapangshap ngarumsangmilu. Ithumna yangkazakzaklaga khavāt tharan, iwui khalei makhalei hailāklaga ngachongaida khangachonna shimkhur ramnao ngasā ngasakmilāklu. Ithum athumwui vang nganingchinga. Athumwui mashun sākahai khamiya chi khon kashinga sāranu. Athumwui kachot kachāngli mathei khamiya chi ngazan kasanga shimkhur ngasāranu. Varivara ithum athumli leishida ningtonglāk eina nawui mangāli seihā kasā eina ngasoda ithumwui mirin hila athumwui vang sāngaiya da kahaoda seihā kasāna. Jishuwui mingli. Amen. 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 Ningshilāk haira. Ithum ara katongana nganingkalaga ithum laa akha sāngarumra. Laa hi verse 1, verse 1 eina 2 hi sālaga khanaowa sāda ithum iramwui church wui vang seihā sāra. Ithum yaokahomabingwui vang, deacon bingwui vang, church wui staff bingwui vang ithum seihā sāra. Chieina chara mathingnala hili kalu cho. Ithum katonga khakshokda church wui pastor wui vang, deacon bingwui vang, kala church staff bing vang seihā sāra. Chieina katongna laa hi kapam eina sāusa. Laga pamlaga athumbingna nganingka atam tharan ithum katong ithumwui pāng katingkada seihā sāra. Kala Ojā Ramyothingna chiwui furor khamila sāmira, church bingwui vang. Jishuwui vang nganinglu, krushwui raimi nathum. Krushwui raimi nathum. Awui philan khangkālu. Mashimānpaimana. Yangkashi shimānkhavai. Awui raimi chili. Khayui eina tangchaoda. Khristana thānmira. Jishuwui vang nganinglu. Talukhon nganālu. Nathum bingda muivālu. Aja raipam chili. Yangkashi kachungkhali. Themlāk eina yuilu. Cheksinda themda sālu. Mangāshong muivālu. Joshua chapter 1, verses 6 to 9. Pingmeida malung zangmeilu. Kaja, mibing hili mirada avāva ngarāli ina ngashit kahai ngalei chi akhui khavai nana mibingli thānzatra. Pingmeida malung zangda sāmalu. Iwui rao Mosesna mikahai ain saikorawui athishurda ning ngasharlāk eina mayontitlu. Chiwui eina yuivak la yāvak mangareithuihaialu. Chieina nana kazatpam kachida mai khayā samphangra. Ainwui lairik hi mahorhailākalu, kha ngashun ngayā machukpamlu. Chithākha kapikahai kachivawui athishurda ning ngasharda sāshapra. Chithāda nawui shongfa mataisangda nana mai khayā samphangra. Pingmeida malung zangmeilu da ina nali makasomala? Mangacheealu, kakhanangla makhanangalu. Kaja nawui Proho Varena nawui kazatzat pamli ngasomira. Amen. Cho, ishiwui yaokhoma khanina thanlaga deacon bing kala church staff bing ithum khanganingkāmilu, nathumwui khalei pam chiwui eina. Yarui katongana, nathumwui pāngla, nathumwui khalei pam chiwui eina pāng kating rāda athumwui vang seihā sāmisa, kala Ojā Ramnathingna phurarmira kala phakzāli hili seihā sāma. O reikhamataiya Avā Varivara, ithumna pamli rāda lei kho, rānga khalum. Ithumwui seihā ngasungkhami Avā Varivara. Khanaowa prayer item sāda ithum katonga ningkhok khayang kasālaga Varivara, napamli lumashanmi khavai, ngahānkāmi khavai da ngakaoda khalei seihā nana khamakhalanmihailo. Avā Varivara, nali ningshinaye, Tangkhul kha hiyākha leida khalei kajaili, hakmeikapta leida khaleiya, khayākalak eina leida khaleiya Tulu kha hili, church hili rinchit eina yaohom khavai da nana Ojā Mingyaoli rāchipamlaga, aja awui leadership wui lungli church hi kakai kakak maleilākla, Varivara, ngarumkhung kahaiya church sāda, khayākalak kahaiya church, mission ot mangā kachungkha khuida khalei church sāda leida khalei theilaga nali ningshinaye. Ojā Mingyaoli Varivara, nana khalumashanmida, nawui special anointing chi tāsungmilāklo. Okkapai mirin, phasā khamathā mirin nana khamilāklo. Nawui kazingramwui thangmet sangmida kaphā administrator ngasāranu. Awui period li church hi khonzārawui kaikakawui chi maleingasakmilo, nawui kazingramwui wisdom samphanglaga malung khanimwui lungli kakashunga yaokahom masāda ana church hili ngakuiranu da sokhami pokhamine. Ana yaokahoma akha sālaga, pāng parlaga seihā sākhami. Mi kachiva kakhanang kakazā kharai khavāt ngasāranu. Manglāwui kazāt kazālaga, family wui problems leilaga, counseling rākakhui kachivali, ana nali seihā sālaga, ana counseling khami tharan, ning chingri kahai, ningwui kazāt, family wui problems kharai khavāt ngasāranu da sokhami pokhamina. Ali right hand sāda otram ngathāmida khalei apreiva ojāni, aja phasā khanang chotda khalei Varivarāwui pāng theikharena sāchimilaga, sāpai chikza raikhamei, vānkhamei, samphanglaga, ngavengmeilaga, mathānmeida otram ngathārum sakphai lana da khangachon milaklu. Preigaharni mang maningla aniwui naongarā katonga nala, Varivarā, i hi yaokahoma akhawui naona chang, yaokahoma akhawui arihāna, aruna da ningli phaninglaga, ithumwui kharing kharak, sanvai chonvai kasai kasakna, yaokahoma ishāvāwui, ishāwowui mirinli Varivarā stumbling block mangasāmara kaji hi ningli phaningkhuilaga, khamashunga mirin ringrarkhavai da commitment kakhuilaga sāranu da sokhami pokhamina. Ali assist sāmida khalei ojā yo, ningshinaiya da pingpang sapda leilaga nana church chirikhawui assistant pastor sākhavai otpam khami. Ana Varivarā seihā kasā eina soda ningtonglāk eina Varivarā otram ngathālaga, a khaleina maram sālaga pastor ringphāmeida otram ngathāranu. Kala Varivarā, ojā yoli nana pangshap sangmilaga ani preigaharni seihā sālaga, Varivarā mathāntup eina otram ngathālaga, ani khaleina maram sālaga, ani shishimkhur khaleina maram sālaga, Talu church hi mangā vāmeiranu, hormeiranu da sokhami pokhamina. Varivarā church hili ram hiwui member chiyākha leisālala, rinchit eina nana nali otram ngathākhavai da kapangkā kahaiya deacon, deaconess, Varivarā otpam hi paida makhuilākranu. Varivarā, nali surrender sāchaoranu. 1 Timothy chapter 3 wui verses 8 to 13 li deacon akhawui qualification pālui, pāluilaga i aja kachiwui area li ngazanda lei do da ningli phaninglaga limitation kachungkha leisālala nawui pangshap pokhuilaga kashungkhameiya deacon sākhavai nana khangachonmilu. Maningasarakha, kharing kharakli mamashungakha, kasai kasak matharakha, lanchinli matharakha, deacon zang kasā hi sokhami mangasāla, khonsat sāmangaipaishina chiwui khangachee khangasarwui lungli, Varivarā nali ning ngateilaga surrender sālaga, kashungmeida otram ngathāsākhavai nana khangachonmilāklu. Sunday school wui ojābinglila Varivarā, nana rinchit eina kapangkakhuina. Ojā kaji hi mapaimana. Naoshinao katonga, songrāda khalei generation wui manglā chi ithumwui pāngli lei chi ningli phaninglaga, seihā sālaga naoshinaobing hi khayon pheikar chi makarphokranglaga, Varivarā, athumli Sunday school li moral lesson tamkhami mang maningla, choreography, laa tamkhami mang maningla, kha Varivarā, naobing hiwui manglārin salvation tamkachithei hi ithumwui responsibility na chi ningli phaninglaga, athum nali seihā sālaga nawui kazingramwui thangmet samphanglaga, nawui eina kharā burden wui lungli, naobing hi khayon khamāngwui mirin maringphokranglaga Varivarā, nganuida leilaga, tamchitheirānda leilaga, khamashung tui chi sāpsangtitmilaga athumwui through eina naoshinao katonga hi Varivarā, kahui samphangserkhavai nana khangachonmilāklu da. Varivarā, church li apong ngatei ngateida otram ngathāda khalei youth bing, women society wui, Varivarā nali dedicate sāmeilaga, seihā sālaga, athumna church li Varivarā otram khangathāna maram sālaga, Talu church manemdalākranu, chuikhangai chuisanglaga, horkhangai horlaga, Varivarā sokhami chai shokkasapa church ngasāranu da ithum katongana ningrumda leilaga, narao ina Jishu ming singda sokhami kapona. Aruiva ithumwui sāran hi kupsangservada, apam hina shokhaoga. Varivarā Violet team na yang atam lan chikatlaga ngarānmikahai kasak chi ithum khuiuka, nana tharmatheiwilu. Hi chākasang mangasang eina ithumwui shimān kahai yang pangshap, Varivarā vānkahai katongana nana ngarumsangmilaga, ning khamathing pangshap kathar refresh sāluishitlaga, ngasunlang pongdala nawui ningyāng khaung lungli ringrarphai ngachonmilu da, Jishuwui ming singda Avāli sokhami kala pangshap kapona. Amen. Cho, hallelujah, vaoranglaga ashama phazākhuilaga avābing chiva youth bing chi chichāwuili vaora last session ko. Last session na laga last session hi kuphailaga ithumwui ground li Zion Camp kazingram khavā kala meifuwui khangareo chi ka ground chili sāhaora. Chieina mi khipākha shim maunghailu, hi important sālāk haiyana. Chiwuivang eina ithum ara hiwui eina shokla phakazā zanghaora cho. Naoleng eina than, than, than. Hallelujah. Cho ithum saikora nganingkalaga, kathumshi hallelujah vaosei, laga ithum phazāhaosei. Phazākhavai shokhavai sāsei. Inu, one, two, three, chieina ithumna pāng khani khangkasei, kasik na sikai lummeikhavai. One, two, three. Hallelujah! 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 Saikorali Varena somiranu. Amen.